Wel, wel, wel. Bon, laga nos kuminsá e meinta. Laga nos kuminsá kanta pasobra muchanan ta manera ta tara ku nan bin. Mari para si. Ta kuminsá kanta. Mainta bon tempran, Señor, skucha bo na nos bos. Na bo bon nomber alaba cu gratitud, mi Dios. Bon, te hende mucha nan yega la mi baby yama nan pasobra asina ki si nos no por sigui. Juni, Suzy, unda bo santa? Juni cu Suzy. Ta basta rato mañana bo san. Bin, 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 bin pa nos habri meinta. Bin di Tata, numa, bin. pasenshi no, nos ta pidiendo, nos ta drechando pa bai misa tog. Nos a yega, tata. Oh, bo nos kòrda nos ta bai misa no. E, Shen si ta di e. drecha, tata no ta duna hende. Unda ainda Juni ta. No, imposibel. Ju, Juni, Juni. Ai, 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 ku Juni aki no. Tur meinta ta mesun kansion. Juni! Warda mi, mi ta bin. E Juni, ta basta rato mi yama bo. Balanda bai soño? Ya, bo ta bisa si. Ta mane medio drumi ainda. Ora ta misa nos ta bai. Bo bai drumi den misa. Ami lanta bo ficha kinan bo bai drumi den misa. Sinti kinan, Juni. Yes. Juni, dor ku bo keda drumí, pa último abo tin maki resa pa nos. Ai no, tata. Resa, resa, resa. Papa Dios, danki, danki p'e dia aki, danki ku nos por a lanta meinta, pordoná e kosnan ku malu ku nos a hasi, laga nos por hasi kos bon, den nòmber di Cristo Jesus, amèn. Amèn. Danki, Juni. Bo sabe meinta, no, den e parti ku mi tabata studia pa nos pasa riba dje, e ta papia di Echonan tres. Bo sa ta kòrda Echonan tres kaminda Pedro ku Juan a topa e hòmber ku tabata lam? Aha, tòg? Awèl, Pedro ku Juan a topa e hòmber aki, anto e hòmber aki a pidi nan sèn. Anto Pedro ku Juan di ku nan, Bo sa mi no tin sèn. Bo sa, anto loke sí nan a bisa nan tin, nan tin Hesus. Anto esei ta lokual ku Pedro i Juan a bis'ele, Nos tin Hesus. Sèn nos no tin, pero nos tin Hesus. Anto el a obra den e forma ei ku ora Pedro ku Juan a bis'ele, Ata Hesus mi ta ofresé bo aki. Pasobra bo sa, bo sa Juni, no ta tur kos den bida ta sèn. Pero sèn pa kumpra kos sí, papa. Esei ta bèrdat sí, Juni. Pero den e kaso aki, bo ta mira no ku hopi bia pa milager ku ta sosodé awendia tambe, nos mester di Hesus. Anto Hesus ta esun ku por trese milager den nos bida. E por hasi e kambio nesesario, ha Susi, pa nos por sigui dilanti. Anto den e kaso aki, mesun kos ku e tempu ei, e milager di mas grandi no ta esun físiko. Bo sa ke Padre ta bisa nos? E milager aki no ta esun físiko, pasobra lokual ku Hesus ke no pa nos wòrdu salbá. Esei ta esun di mas importante. E milager di mas importante ta pa Hesus salba nos for di e mundu pekaminoso i malu aki. Anto esei e por hasi pa nos awendia tambe. Eksaktamente. Anto e ora ei, ta pa e motibu ei, nos tin ku duna nos bida na Hesus mesun kos ku e hòmber e tempu ei. Ora nan a bis'é, Lanta, pasobra ta Hesus mi ta ofresé bo, el a disidí lanta. Anto awe nos tambe, si nos aseptá Hesus, Hesus ta lanta nos i e ora ei nos tambe por bai ariba huntu kuné. Dushi, tòg? Dushi, dushi. Anto. Susie ki abo tin? Ki ki parti bo tin awe meinta? Wel, ami su matutina di awe, su titulo tabata Sentido di humor. Ok. Anto mi teksto tabata keda den Filipense kuater kuater ku tabata bisa, Rekonsihá semper den Señor. Atrobe mi ta bisa, rekonsihá. Anto esun ku a skibi e matutina ta bisa ku di mes e ta den e grupo di kanto. Anto nan a bai bishita un pastor ku tambe tabata forma parti di e grupo promé. Anto e tabata malu, e tabata den un klínika hañando tratamentu pa un kanser ku e tabata tin. Anto ya nan a kanta kuné, nan a kòmbersá. Anto loke ku nan a gusta di dje ta ta ku dor ku el a pèrdè un pia, E tabata tristu, e tabata gewoon bai mei ku e kòmbersashon, e tabata felis. Anto e kitá di pia ei no a strob'é di konta su testimonio. Anto na final, ora ku nan a kabi kòmbersá kuné, nan a puntr'é, Bo por duna nos un konseho promé ku nos bai? Anto el a bisa nan, Bosnan mester tin mas sentido di humor. Wèl, e ta bisa ku n'e momento ei el a keda manera sentido di humor. Bo ta kere wen e ta pidi bo un konseho bo ta duna mi e koi? E koi no. Anto e ora ei e ta bisa ku despues segun ku e grupo a sigui, den e diestres añanan ku nan a sigui ei, el a bin mira ta kiko tabata e importansia di e konseho ku e pastor a duna nan. Anto e ta bisa nos tambe pa ban biba un bida un tiki mas trankil, ban hari mas, pasobra ta esei ta e remedi ku por yuda nos pasa dor di e bida aki. Ok. Ke mi nos tin ku smile mas. Korekto. Nos tin ku kòrda ki te frons nan p'e mete di mes. Pero ya nos tin ku praktiká, praktiká te ora e bini. Nos tin ku plak e sonrisa den kara. Eksaktamente, eksaktamente. Juni, bo ta ei si? Pasobra bo ta manera ta wak leu. Ki ki Suze bisa? Ki Suze bisa? Ki el a bisa? Amen. No, Juni. Juni, el a bisa nos tin ku praktiká un tiki mas sentido di humor. Ta hopi bon si ku bo tin e sentido di humor awe pero no ta esei ta lokual ku el a bisa, Juni. Kòrda ta importante, importante pa nos para ketu riba lokual ku Hesus ta bisa, Juni. Lanta pa e soño, Juni. Pero laga, laga mi lanta pa e soño. Mi ta kanta e di dos estrofa, wak ku bo ta bin bei. Solo. Take it, Juni. Solo lombrando a salia den dje nos ta cana. Ke ta Juni? Siñal e ta dje Salbador di nos bon Rey Jesus. Balanda bai soño Juni? Ah ok bon. Anto ki bo parti a bisa meinta? Mi parti tabata di Steve Jobs. E tabata e di dos hende ku a funda Apple ku ta konsistí di iPhone ku iPad. Loke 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 par di hende no sa ku Steve Jobs tabata adoptá pa djis ke la nanse. Djis ke la nanse, su mayornan adoptivo tabata. Karina ku Paul Jobs. Tabata difísil pa e tabata difísil pa e disidí ku e ke ta adoptá. Awe mainta e lès ku nos por a saka ta ku Dios a stima nos asina tantu ku el a adoptá nos komo su yunan. Hopi bon. Hopi bon Juni. Mi ta mira tin ora ta dificil berdad ora bo sa cu bo no ta parti di e famia anto nan ta adopta bo. Pero danki Dios, Dios a adopta nos cu nos tambe por ta su yunan cu nos por biba cune. Tremendo Juni. Hopi bon les. Anto mama ki mama te tin awe meita den e parti? Un tin orea ki un ta basha bon. Pero e music ta alto no. Mi mi ke pake. Laga mi pake music bo sa mi mi no por concentra mi no por pensa. Ok bon bon mama nos ta paga e music un rato pa. Ora e dal subi e kos ta bini. Si dami pag'e awendia ta remote ya. matutina di hende muhé, pa un mainta, el a hiba mama su mente leu ayá, hopi aña pasá, na India. Einan tabatin un gran lider, un hòmber chikitu, koló skur, tenchi, pero un hòmber ku hendenan ta tin rèspèt dje rònt parti mundu. Su nòmber tabata Mohandas Mahatma Gandhi, pero pa mas kòrtiku nos ta bisa Gandhi. Gandhi aki ta semper tabata lucha, e ta boga pa derecho civil y libertad. Pasobra ta tin hopi opresion antes, hende ta domina otro kesenan, violencia, e ta gusta e koe. Anto India tabata catibo bou di Inglatera cu asunto di un pacto di salo, kesenan, un problema aña diesnuebe trinta ne. Anto e ora ei el a disidí, Mi tin ku dal di mi parti. Ora el a bira di edat, el a kuminsá papia kontra e asuntu. I asta el a organisá un marcha masha grandi mes. Hopi hende huntu ku nele nan a protestá, un resistensia nan a bele, pero sin violensia. Pasobra mayoria bia ta ora tin protesta, bo ta haña ku hende ta bringa, tira piedra, ke kona ei. Sin protesta. Den silensio nan a marcha marcha bai pero e multitud a laga un mensahe kla. Anto bo ke kere ke kos ei ku nan a hasi? India a logra haña su libertat for di Inglatera, nan haña independensia. I despues ta tin mas lidernan den mundu manera Nelson Mandela, Martin Luther King, nan tur a sigui mesun metodo i nan a logra. Awor, Gandhi ta un hende famoso. E ta haña invitashon bai ska hende pober, bai ska hende riku. E ta haña den hopi hende pober nan ku hopi problema ku violensia, ku eseinan. Anto nan ta influensh'é, nan por influensh'é ku nan tur nan problema, nesesidatnan, nan por hansh'é. Despues ta haña den ambiente di hendenan riku, presidentenan, hendenan famoso, luho, hendenan di plaka. Eseinan tambe por influensh'é di otro banda. Nos por bisa ta kon kon a Gandhi ta hasi pa e keda semper ku mesun manera di ser, mes tatatur, mesun kos sin laga yun influensh'é. Bo sa, Gandhi ta tin un kustumber straño. Ta wòrdu bisá den historia ku manera Gandhi yega kas for di kaya, e ta kai sinta riba un paña ke tin ku tin su spinmashin einan, e ta kuminsá spin trankil di dje Konsentrá, manera ku a pa saka tur loke a influensh'é i saka na afó, tanten e ta pensa e di e kos e ta manera yuda refiná mi karakter. E ta yuda mi kòrda ken mi ta. No laga ni e rikunan influenshá mi i no laga e pobernan ta hopi nos mester, nos ke, nos ke, nos ke, yuda nos. E ta laga esei influensh'é tampoko. E tin keda mesun kalmo trankil pa e por ta un bon influensha pa otronan. Anto esei a bira un les na mama su mente. Nos tambe por siña for di e kos ei, di e spelmashin ei. Nos no tin spelmashin, pero nos tin e Sabat. E Sabat ta yuda hende kòrda Dios ta Kreador, nos ta kriatura. Anto nos mester di dje pa e rosea e bida. I pa tur kos. Bo sa dikon? Pasobra e matutina ta bisa, tin bia hende ta wak hopi e parti eksterior. Nan ta bai trabou, nan ta bai skol, nan ta den outo, nan ta bai aki bai aya supermarket. I nan e diferente ambientenan por influenshá nan. Anto ta algun hende ku ta influenshá nan pone nan. Kita for di Dios, bai segun e sistema di mundu, bai segun e manera di come di mundu, e manera di bisti, e manera di pensa, e manera di actua, luga entretenimento, tur asina ta manera influencia nan. Pero nos sa pasobra nos corda, bo ta di bo mes, bo ta di Papa Dios, p'esey duna e honor y gloria. Anto tambe e texto, e texto ta bisa, laga e manera di pensa aki di Jesus, Su actitud ta di nos tambe. Mama a pensa ta con, con ta ke men? Ah, ke men Jesus tabatin custumber tur mainta tempran prome cu sol a sali mes, e ta bai un lugar trankil p'e bai reza, busca comunion cu su Tata na shelu. E sa ke mester di su yudansa. I durante henter dia pa tur cos Jesus tabata reza. Nos tambe, Dios yuda nos sigui su ehempel. Amen amen danki mama pa e parti aki hopi bon wak asina nos ta ripara no awe meinta ku Dios ta hopi bon pa nos anto uniko kos ku nos tin ku hasi ta kere den dje bo sa di e forma aki nos ta ban prepara pa nos bai. misa pasobra ta esei ta e kos di mas importante ku nos tin bai awor aki, ta p'esei nos ta bisti. Anto bo mes sa mi ta sende e muzik un bes aki, pero di e forma aki ki nos ta hasi komo famia nos ke bisa tur hende un bon bini. Laga nos ban pa nos ban misa. Juni kòrda bon no pega soño den misa. Di tres i di kuater estrofa. Nos tur kantando huntu pa fe den shelu. Pa fe den shelu ta mira e gloria di nos Dios. Pa fe nos tur lo ta salba pa su infinito amor. Na e mainta eternal. Na e mainta eternal, ora ku bo nos ta, kantika dushi lo kanta, dje Lam chiki di Moises. Amen. Nos ta bay prepara awor aki pa nos start cu nos servicio di canto. Nos ta bay cuminsa cu e cantica 501. Nos ta bay canta e prome couplet y e coro. Mi gusta e parti cu e ta bisa, Ora nos reuni y nos Dios adora. Mi ke pa nos focus riba e zin ey segun nos ta cantando. Ta e ora di orashon? Ta e ora di orashon, kon bendito e ta. Ora nos reuní i nos Dios adorá. Ora nos reuní i nos Dios adorá. Si nos aserk'é ku fe. Si nos aserk'é ku fe, pa haña protekshon, o ki pas nos ta haña, i ki grandi bendishon. Ora di bendishon. Ora di bendishon, ora di orashon, o ki pas nos haña. O kon bon pa Bai ripití e koro, ora di bendishon. Ora di bendishon, ora di orashon. O ki pas nos a O ki haña. pas nos a haña. O kon bon pa nos t'ei. Nos siguiente cantica cu nos ta bay canta ta Mas di Jesus ami kier sa. Nos ta bay canta e siguiente forma, e prome coplet coro, di tres coplet coro, nos ta bay canta O mi stima Jesus su coro, despues nos ta bay bek na Mas di Jesus mas oracion. Mas di Jesus. Mas di Jesus ami ke sa, mas di su gracia i poder. Mas di su salvacion Mas di gosa. su salvacion gosa. Mas di su amor Mas di dushi su gusta. amor dushi gusta. Mas nos a bini pa nos sa mas di Hesus, pa nos aserk'é den orashon i den komunion. Nos ta bai sigui ku e kantika, O ki amigu ta nos Kristu, E ta kita nos dolor, E ta kita nos tristesa, E ta duna nos balor. Anto e ta kaba kaminda e ta bisa pa nos hiba tur den orashon. Esei nos tin ku kòrda. O ki amigu ta nos Kristu. O ki amigu ta nos Kristu. E ta kita nos dolor. E ta kita nos tristesa. E ta duna nos balor. Lo e yuda nos pa semper. Lo e ta pa semper fiel. Lo nos ta cune den gloria. E ta nos Emanuel. Ora nos tin tentashonnan. Ora nos ta den dolor. Laga nos tene kurashi i rudia den orashon. Cristo t'e mehor amigu. Cristo t'e mehor amigu. E ta sinti nos temor. Esa ora nos ta debel. E tende nos orashon. Si bo ta kansá. Si bo ta kansá i Si bo ta kansá i karga. Si bo tin tribulashon. Si bo tin tribulashon. Den Hesus bo tin refugio. Den Hesus bo tin refugio. Tur den orashon. Si amigunan di mundu. Si amigunan di mundu ta despresiá bo balor. Den e brasanan di Kristu lo bo haña tur honor. Den e brasanan di Kristu lo bo haña tur honor. Nos ta bai sigui ku e kantika Mi mester konta Hesus mi prueba, mi no por karga nan mi so. E goso di e kristian ta rumannan ku ora ku nos tin problema nos sa unda pa bai. I e mihó manera ku nos por duna duna Dios nos karganan ta via di orashon. Mi mester konta Hesus mi Mi no por karga nan tur mi so. Mi no por karga nan tur mi so. Den tur problema e ta yuda mi. Den tur problema e ta yuda mi. E ta stima mi. E ta stima mi. Ta kuida mi. Ban a tere huntu mi mester konta. Mi mester konta Hesus mi prueba. Mi no por karga nan tur mi so. Mi mester konte, mi mester konte. Hesus ayuda, Hesus sokor. Mi mester konta Hesus mi pena. Mi mester konta Hesus mi pena. Mi no por karga nan tur mi so. Den tur problema. Den tur problema E ta yuda mi. E ta stima. E ta stima. Nos a ripití e koro. Mi mester konta kant'é di tene bo kurason. Mi mester konta Jesus mi prueba ki no por karga na tur mi sol. Mi mester konte. Mi mester Ba ripití tres bes. Hesus ta yuda. Hesus ta yuda. Ba ripití, Hesus ta yuda. Hesus ta yuda. Hesus ta yuda. Hesus sopor. Ruman, no duda, Hesus e sopor. Loke otro no por hasi pa bo, Hesus sigur lo por hasié, paso nada ta imposibel pa Dios. E ultimo kantika di e servisio di kanto, mi ke pa nos kant'é repará, pasobra nos ta den un seminario di orashon i nos tin ku kanta e kantikanan di orashon. Cuando el pueblo de Dios ora, suceden cosas. Sigur nos ta kanta, meditá riba e palabranan, kant'el di bo kurason. Kualke milager ku bo tin, pon'é dilanti di Dios. Ku bo ke pa Dios hasi pa bo, pon'é su dilanti. E lo skucha bo. Cuando el pueblo. Cuando el pueblo de Dios ora, sus cosas hay sanidad, hay salvación. Y se siente la presencia del Señor. Hay sanidad, hay salvación. Y se siente la presencia del Señor. Ora e pueblo di Dios ta resa. Ora e pueblo di Dios ta resa, Hesus ta skucha, Hesus ta skucha nos petishonnan. Ora e pueblo di Dios ta resa. Ora e pueblo di Dios ta resa, Hesus ta skucha, Hesus ta skucha nos petishonnan. Tin sanashon. Tin sanashon. I salbashon. I salbashon. I por sinti e presensia di Señor. Tin sanashon. I salbashon. I por sinti e presensia di Señor. Ora e pueblo di Dios ta resa. Nos por sinta. Bon dia, bon dia, rumannan, felis sabat. Bon bini den e kas di Señor. Mi por a wak e mannan di esnan ku tabata tei dos pa tres dia. Amen. Mi por haña un amen hopi, hopi grandi pa esnan ku a haña ku e programa aki te ku awor tabata un bendishon. Amen. Mi tambe a haña ku e programa tabata un bendishon anto pa esnan ku t'ei promé bia bon biní tambe. Pa esnan ku tabata t'ei e dianan aki sa ku nos a touch riba diferente aspekto di orashon. Nos a touch riba e kreatividat den orashon. Nos a papia di kon pa ta un guerero den orashon, kon e iglesia tin ku resa, kiko nos tin ku kere ku Dios ta grandi. Anto awe lo mi ke focus un ratu riba e perspektiva sikológiko den orashon. E título ta un tiki largu, pero nos ban papia di e perspektiva sikológiko riba orashon komo un hèrmèn pa balansa, harmonia i situashonnan den temporadanan difísil, ora kosnan di bida ta dal nos, ora nos tin strès. Nos a ban papia di e tema ei awe. Mi no sa ku bosan ta kòrda e pelíkula aki. E pelíkula aki by now a sali mi ta kere dies djispiku aña pasá, pero kada bia ora mi wak e pelíkula aki mi ta mende yes! Oh, Dios ta grandi! Anto den e temporada ku mi a wak e pelíkula aki e promé bia, mi tabata nèt den e fase ku mi ta man'é, Ha! Si mi resa, kos ta sosodé. Si mi resa, portanan ta habri. Si mi resa mes, mi tin sigur ku kandela por kai for di shelu. Asina e pelíkula aki a motivá mi. Pa esnan ku no konosé e pelíkula, e ta bai tokante di un señora ku a bai resa pa su famia, pa su matrimonio, anto al final el a logra di save su matrimonio despues di hopi hopi turbulensia. E pelíkula aki tambe ta focus riba e parti di e resultado, e parti ku ora nos resa nos sa ku Dios ta bai obra. Anto awe mi ke para ketu na e parti voral ku en bes di wak nos wak e outcome, kiko ta pasa promé ku esei. E proseso interno nos ta ban wak e awe un ratu. Kiko ta pasa presis ora nos resa i kon nos por usa orashon efektivamente? Laga nos ban wak promé e definishon di sikologia. Sikologia ta e estudio sientífiko di e mente i e komportashon i e ta purba na komprendé kon hende ta pensa, kon hende ta sinti i kiko kon nan ta aktua i tambe interkambiá ku e mundu i tambe e hendenan rondó di nan. E ta wak e prosesonan interno manera mi a kaba di menshoná, kual ta nos pensamentunan, nos emoshonnan i tambe nos memoria. E ta wak e prosesonan eksterno tambe. Pero dikon nos mester di sikologia? Ami semper ta bisa ku fe ora ku tin hende ta kana rònt riba e mundu aki, nos tin di haber ku sikologia. Sikologia ta yuda nos komprondé kon nos ta funshoná i ora nos ta komprondé kon un hende ta funshoná, kiko ta su nesesidatnan, e ora nos por ban wak hèrmèntnan, toolsnan, skillsnan pa yuda e hende aki den su nesesidat pa e por maneha strès, mehorá bienestar i kambia kustumbernan i pa asina navegá bida na un manera mas efektivo ku ta posibel. Kiko e studio ta bisa nos? E studionan ku tabata basá riba e neuroimágen ku mi ta kere nos tur sa ta bo ta saka potrèt di bo mente, anto bo ta wak e ora i nan ta wak nan ta analisá e blood flow, dus e e flow di sanger den bo mente, ta bisa nos ku ora un hende ta hasi orashon, esaki ta aktivá sierto areanan Regionnan den nos mente i den nos celebro. Anto nan a mira cu den dos parti di nos celebro algo. Algu ta aktivá, kual un di e partinan ta e amígdala, kual ta e parti di nos mente ku ta reakshoná riba emoshon, i tambe e parti prefrontal, kual ta e parti ku ta regulá nos emoshonnan. Anto nan a mira ku tin un oumento den e kímiko ku yama serotonina, kual ta e ku ta yuda nos kalma. I nan a mira ku ora tin un oumento di e kímiko aki, e ta yuda nos regulá nos ansiedat i asta tin un redukshon di ansiedat. Kiko mas e studio ta bisa nos? E kímiko serotonina aki, ora e ta support e asina yamá neuroplastisidat, kual ta un palabra grandi pa simplemente e prosesonan ku ta yuda nos ku kustumbernan ku nos ta tin kaba òf pa krea kustumbernan nobo. Dikon esaki ta asina importante? Pasobra si nos no por hasi esaki, si nos no tin e serotonina aki i si nos no tin neuroplastisidat, ta bira hopi difísil pa nos por siña e kustumbernan den un temporada difísil i tambe ta bira hopi difísil pa nos tin e resiliensia den temporadanan di strès. Nos ta mira tambe lastu ku ora nos hasi orashon i ora nos adorá Dios i gradisí Dios, esaki ta wòrdu asosiá ku nivel di ansiedat mas abou i por asta prevení desaroyo di un trastorno di ansiedat òf depreshon. Pero, tin un pero, no spanta. Tin un pero aki den, paso tin estudionan ku ta bisa nèt e kontrario. Tin estudionan ku ta bisa ku orashon di suplikashon por pone ku un hende ta ménos kapasitá di manehá strès Òf pidi pordon tambe ta wòrdu asosiá ku ansiedat mas haltu. Hm. Esaki ta nifiká ku nos no tin ku hasi orashon pasó e ta duna nos strès? Esaki ta imposibel, pasó kon e koi ta posibel? Kiko ta e motibunan aki tras? Kon bin e resultadonan aki ta varia? Tin diferente motibu pa esaki. Bo por bisa ku kisas e research ta dependé e hendenan ku wòrdu di interview. Bo por bisa tambe e ta dependé di e tipo di orashon. Pero lokual ku a bini hopi dilanti den diferente research tabata e motibu tabata nos perspektiva di Dios. Kiko nos ta pensa di Dios ta determiná kon efektivo e orashon lo bai ta i kon e ta bai yuda nos. E konekshon personal ta konta. Na mi puntra bosnan, mi ta kere ku nos lo a tende e pregunta aki masha hopi mes, pero kon ta ku nos relashon ku Dios di bèrdat? Nos ta hendenan ku nos ta habrí pa nos papia ku Dios, bisa Dios tur nos kosnan? Òf nos ta bisa, nos ta bai drumi, anto eigenlik tin un kos ku no ta sinta mashá mashá, nos no ta kontentu ku Dios na e momentu aki, pero nos ta bai drumi, anto nos ta bisa, Señor, danki pa e dia, Bo ta bon, Bo ta santu, mi stima Bo. Pero di paden nos ta kontentu di bèrdat? Kisas nos ta desapuntá, algu a pasa nos. Anto kiko ta pasa? Tin un inkonsistensia interno ta pasando. Anto kiko esei ta guia na dje? Strès. Nos no ta outéntiko ku Dios na e momentu ei. Kiko Dios ta hasi versus ken e ta. Nos, ora nos resa, nos sa kiko Dios por hasi pa nos, pasobra nos a mir'é, korekto? Nos a mir'é den Beibel, nos a mir'é tantu aña pasá, i mi tin sigur ku awor aki tambe nos ta mira ku Dios ta obra den nos bida. Pero, nos sa kiko ta kapas di dje. Pero, nos sa tambe ken Dios ta. Nos ta bisa ku Dios ta grandi, nos ta bira ku Dios ta milagroso. Pero, por ehèmpel, si un hende puntra bo awe, Ta ken e ruman, ken e mucha muhé awe ta ku a papia di sikologia den orashon? An, su nòmber ta Ruth Lisa. Sí, pero ken e ta? Ah, no, e ta tin shimis bèrdè bistí. Sí, pero ken e ta? Ken Dios ta? Ken nos ta kere den dje? Sí, pero ken ta Dios? An, e tin korona bistí, pasó e ta rei. Sí, pero ken e ta? Anto ora nos sa, nos sa ken e ta, ora kos dal nos den bida, anto e kos no a bai manera nos a pensa, ainda nos ta stabil. Ainda nos por para den su karakter, anto nos por bisa, simplemente pasobra abo ta Dios. No pasobra bo e lokual ku bo a hasi pa mi, pero abo ta Dios, bo karakter ta gewoon amazing, bo karakter ta grandi. E siguridat emoshonal i safety tambe. Nos por trust ku Dios ta amoroso, pero tin bia nos tin miedu tambe pa su reakshonnan. Tin bia nos tin miedu pa ora nos open up, Dios ta kastigá, Dios ta duru, Dios ta tin diferente konsekuensha. No! Anto si nos kambia nos pensamentu pa ku esei, nos lo bai ta hopi mas stabil. Kiko Skritura ta bisa nos? E versíkulo di Beibel ta bisa, Bo ta duna esnan ku no ta desviá di nan propósito pas kompletu, pasobra ta den bo nan ta konfia. Mi gusta e vershon ingles un tiki mas tantu ku esun di papiamentu, pasobra e ta bisa, You keep him in perfect peace whose mind is stayed on you because he trusts you. Pero pa nos trust Dios, nos mester di un relashon ku Dios. Amen. Ellen White ta bisa ku ningun hende ku a drama un lágrima òf un sonrisa, Dios ta mira tur. E ta bisa si solamente nos kere esaki bon kla, tur nos ansiedat sin nodi lo disparsé. Nos bida lo ta no ta dje yen di desapunto manera awor. Anto nos lo disfrutá di sosiego di alma ku hopi hende a deskonosé pa basta tempu. E ta bisa tambe ku Dios ta papia dor di naturalesa, dor di su Palabra, pero e ta bisa tambe ku esaki no ta sufisiente. E ta bisa ku nos mester habri nos kurason na dje, pasobra nos por tin bida i energia spiritual, nos mester di un komunion berdadero ku nos Tata. Mi ta kabando, mi tin sinku minüt. Esaki ta un modèl den sikologia ku nan sa usa hopi. E ta konsistí di pensamentu, sintimentu i e ta konsistí tambe di nos komportashon. I eigenlik e modelo aki hopi bia ta yuda nos analisá. E ta yuda nos analisá nos mes. E lèternan ta hopi chikitu. Na mi forma. Mi wowonan ta hopi hopi bon. Mi sekreto. Sí. Nos tin e pensamentu, nos tin e komportashon i nos tin e sintimentu. Ora nos, e ta bisa eigenlijk ku pensamentu ta influenshá nos komportashon i esei por influenshá nos sintimentu i visa versa. Dus sintimentu por influenshá pensamentu, komportashon, etc. I si nos kambia un di esakinan outomátikamente esaki lo bai influenshá e otro aspektonan tambe. Mi adviso ta pa si bo ta struggle kisas ku sierto pensamentunan, kosnan ku no ta bèrdat, kisas bo tin miedu, mentiranan eigelijk ku bo a kere, kuminsá analisá esakinan. Bijbel ta bisa ku kaminda tin amor, no tin miedu. Al kontrario, amor perfekto ta kore ku miedu, pasobra miedu tin di haber ku kastigu. Pero danki Dios, Dios ta un Dios di amor, ke men nos no tin ku tene miedu einanan. E parti aki ora nos kaba di analisá tur nos pensamentunan, nos por wak e parti di komportashon. Nos por kuminsá na praktiká lokualnan ku tin bia nos no ta ke, nos no ta durf di bisa Dios. Kuminsá na papia e lokualnan ku pa hopi tempu bo a purba di filter. Bisa bo emoshonnan na Dios no ta nifiká ku bo no ta respetá Dios. Bo por bisa un hende di bo emoshonnan tambe na un manera ku tin rèspèt. I na final tin sintimentu tambe ku di mes ta flui for di e pensamentu i komportashon ku ta pas, alivio i goso i al final strès mínimo i bienestar máksimo. No ta semper mas konsistensia ta yuda nos. Hopi bia nos bisa, Mester hasi mas orashon. Anto ta bèrdat, nos mester hasi mas orashon, pero hasiel basá riba amor. Ora nos kurason ta konektá, orashon ta bini na un forma mas natural i no fòrsá. Disiplina mester ta basá riba relashon i no obligashon. Ora nos wak Dios komo un Tata amoroso, nos lo ta mas resiliente kontra sirkunstansianan di bida. Tin hende ta bisa kisas ku Hesus tabata un profeta i otro hendenan a bisa ku e tabata Juan Bautista. Pero e pregunta ta, Ma abo, ken abo ta bisa ku mi ta? Amèn. Un dushi sabat. Mi testimonio ta asina aki. Aña pasá, nèt e temporadanan aki, mi a laga mi krùk despues di tres aña kanda ku krùk despues di un aksidente. I mi bai bai punda ku un amiga di mi. Ora mi tabata kana ku nos a sali na marshe, mi a kai riba mi kara. Nos a pensa ku tin ku yama ambulans tur kos, pero al fin Señor a lanta mi fo'i e bounan. Pero nèt e dia ei nan a kaba yama mi bisa mi ku mi afsprak di saka potrèt ta bai mas lat. Ora mi a yega kas mi ta ku awa na wowo mi di mi ke yama un ruman di mi, un amiga di mi ku ta guerera, bis'é hasi orashon pa mi pa ya mi ku kuminsá di nobo ku e rekuperashon di tur e konan ku mi a ku a pega ei. Ora mi ta yega kas pa mi bai yam'é na telefòn, e ta yama mi bisa mi, Ata un orashon pa bo aki sin mi a yele. Pasobra un ru otro ruman a mira pasa den konvoi, mira mi bentá i bounan, e no sa ku ta ami, anto e ora ei pa hasi orashon pa e persona ku a kai ei. Ora ei mi a haña e orashon, Señor a prepará e orashon pa mi tambe. No ta basta dos dia despues mi ta bai supermarket, un persona sin e por a yuda mi pia a hak den e garoshi, mi a bai kai na banda. Anto mi a haña miedu pasobra mi ta bisa e wesunan ta pegando. Pero Dios a bisa den Salmo 34 ku bo wesunan lo kibra. Ora mi a bai haña chèns di saka potrèt, tur kos ta bon bon. Te ku ta despues un añ atrobe mi tin bai kontrolá. Gloria na Dios. Anto mas dushi ainda ku ora mi a kai e dia na na marshe, Señor a prepará un bendishon grandi pa mi. Mi amiga mes ka bai ku mi ta yama mi, Bo bo bin pafó? Mi di e tin hopi kurashi. Pasobra tur e kai ku mi a kai mi por ta stijf, e tin ku bin. Loke ora mi a bai pafó, mi tabata pendiente pa mi kumpra un wasmachine sin kumpr'é ainda. Señor a bendishoná mi ku un wasmachine nobo no. Mi ta bay purba di haci mi testimonio men cortico cu esun di hermano pero ta duda pero nos ta haci nos best. Mi testimonio laga mi cuminsa asina aki december cuminsamento di december mi ta acorda un di no prome november cabamento di november mi ta sinta den e kantoor di nos huisarts hunto cu mi casa anto nan ta papia di un test di sanger cu e mi casa a haci un aña prome januari anto mi ta sinta enanan door cu nos a papia asina tanto cu e dokter mi di mi ta tin un lucha nan pidi eso mi tambe ta kere haci e test di sanger ei mi ta tin un lucha puntra si of no puntra si of no laga e por tumbe o mi biba tumbe un stem a bisa mi bis'e mi ke haci e test aki. M'a bis'el, pa mi sorpresa, normalmente dòkter ta puntra mi, Dikon, ki bo ta sinti, ki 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 kiko, mi ta mira nada, mi mira nada. E di ku mi ta bon, no ta problema. El a bira na mi henter un lista di kos ku mi tin ku bai tèst den sanger. Mi ta kòrda e tabata un djaweps, mi di mi ta bai djabièrnè, mi ta bai siguiente siman djaluna. Ora mi a bai djaluna, un kos dòkter a bisa mi, e tèst ta asina kompresivo ku E ta tuma un par di dia, tre kuater dia promé ku nan haña resultado. Mi ta bai djaluna meinta banda di dies ornan ei. Banda di atardi e dòkter ta bèl mi bisa mi e resultadonan a drenta kaba. Mi di oh, lié. E di ku mi dor ku mi a bis'é mi ta vegetariano, e di ku mi el a laga tèst mi mi vitamina B ku algun kosnan. Anto di ku mi bo B12 ta bou, bo folium ta bou, pero tin algu hopi preokupante, bo sanger ta abnormal abou. Dos punto tantu mol, kuater gram, e di ta kon bo ta kana, pasobra ta bashí bo ta. E di e no ta normal, e no ta bon, e ta bai su tras. E siguiente dia dja mars, mi ta kòrda mi a sali hasi par di kos, yega kas dje dos or, nèt mi ta e kome. Sa mi come mainta, nan di come, dokter bel mi bisa mi, el a bel hospital mainta, conta nan e cos, nan di cu mi tin cu bin awe mes, pasobra mi tin cu haña sanger, mi sanger no abao asina no ta normal. Anto mi tin cu bay haci scopie di stomago. Den mi cabe mi di e e scopie di stomago, mi tin cu bay cu stomago, nem di come, dokter por a bel mi un rato mas. Awel si, e di ku mi nan di bin prepará so mi tin ku keda mi tin ku haña sanger so e kos no ta normal. Bai, maya tres saku di sanger, nan hasi skopí di mi stoma, nan no por haña nada den mi stoma. Un ku nan haña ku mi tin un breuk na mi stoma, e e e slokdarm a a pasa bia ariba di e med e diaframa, pero nada ku ta okashoná pèrdida di sanger. Ok, bon. Siguiente dia nan a test mi sanger, mi ta kere no a subi nada mes. Nan a bolbe na mi dos saco di sanger cu mitar di hero. Anto, e, mi ta acorda e dokter ta bota puntra mi, bo sa mira, bo, bo, bo ba mira sanger den bo shushi? Mi ta bisa ele, no, mi sa, ya, mi paga tinu, mi lipara. No. Mi ta lanta e siguiente dia bai wc, mira sanger. Den mi shushi. Mi a bisa e zuster, e zuster ta bel e dokter, un ora despues e dokter bin. E dokter drenta mi kamber i e ta bisa mi, Meneer Gregorius, Dios ta bon. Nos ta bai manda bo kas awe pa traha un afsprak otro un dia pa bo biaha skopi di trip. Pero awo ku baña sanger, nos no por manda bo kas awe. Nos tin bo akinan kaba, nos ta bai hasi tur test. Nan a bai hasi test. Haña un kanser den mi tripa. Awo, ora mi a puntra e dòkter ku ta maligno òf benigno, e di ku mi e markernan den mi sanger ku e kaminda nan hañ'é, 90% ta maligno, ku ta kanser ta. Mi ta kòrda drumi bai kama, mi di kuné, oh, mi a baha mi kabes, mi di, oh, despues mi sa kabes, mi di kuné, pero awo kita e solushon? So mi mente ta tras asina. Mi por kita e problema, pero kita e solushon awo. E di ku mi, no worry, tur kos ta bon, bla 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 bla. Anto kon mi ta gusta di henter e e eksperensia aki, i mi ta kere sigur e ta un bendishon di Dios, ku e dòkter bisa mi, no worry, e hòmber ei riba ta na kòntròl. Anto. Despues a masi e test ku eseinan, nan a djabièrnè, ma drenta djamars sali djabièrnè. Ora mi ta saliendo el a bin bisa mi, nan a haña mancha tambe riba mi longnan, pero nan ta kere, tantu e longarts komo e a wak e potretnan, nan ta pensa ku ta un infekshon, ta nan a mi antibiotika. Anto bai kas, e chirurg ku ta bay opera mi ta bel mi, un par di siman a pasa. M'a wòrdu di bèl. Bai chirurg, el a mustra mi unda e kanser ta ku eseinan, splika mi tur kos, e risikonan ku por tuma lugá òf lokal por tuma lugá despues. Ku si e e operashon ta simpel. Danki Dios mi ta na tempu. Anto ta dis opera kita pida dje tripa peg'e bek, si tur kos bai bon mi ta kanser vrij, mi ta mi ta El a splika mi pero si e kaminda e pega e tripa bek no pega bon e basha e lek e tin ku opera atro mi tin ku opera atrobe nan ta pega un stoma tijdelijk Ma buta tur e kos den orashon. Esa un operashon mes Dios sa di dos mi sa ku mi ta pero en todo kaso un kos mi ta kòrda mas si m'a konta mi famianan m'a konta mi rumannan di iglesia m'a pidi nan orashon pasobra un kos mi ta kere fiel den dje ta den e poder di orashon. Normalmente mi ta wende hopi hopi introvert san ku ku a mak mi mei ta pensa no pasobra mi ta hasi wega hari papia pero mi ta hopi introvert normalmente lo mi a keda ketu ta doko la pas ora mi a muri di dje o Dios la kura mi pero eksperensia di pasado ku Dios sabiendo e poder di orashon mi di no e koki diabel esaki si diabel no ta e ta gana esaki si no i kere mi rumannan tin poder den orashon. Ora mi a bai e chirurg i mi ta gaña bosnan, niun momento for ora mi a tende ku mi ta tin e kanser ei, mi no a bira tristu, mi no a yora pa e kanser, mi no a preokupá, pasobra mi sa ken mi ta sirbi. I un kos mi a siña, ora bo mira kon Dios kuminsá un kos, bo sa ki trayektoria e ta bayendo ku e kos. Kè mi a mira ku e ta biba mi na kura, pero e kos ku a kansa mi ta ora mi a bai dòkter, dòkter a bisa mi konti aki kuater pa seis siman pa operashon, ku mi di e e e kos a kansa mi, mi di e ta bon bon manera e ta, e no ta hasiendo nada, e no bai un kaminda, bo ta tene tempu pa krese ku e kos a kansa mi, pero mi a buta den orashon, mi di Dios bo tempu ta bo tempu, si bo ta guiando bo ta guiando. El a manda mi bai ku e tèst di sanger. Aparentemente e sanger ta bou pasobra nan a yama mi pa bin tuma heru. Ora mi ta tumando heru, e dòkter ku ora mi a drenta hospital yan desèmber, ta nèt dos dia promé ku el a bai ku fakansi. Anto mi ta kòrda ora el a bai ku fakansi, e delaste dia ku e ta den hospital, el a bin serka mi e di ku mi, No wòri, mi ta kere ora mi bin bèk yanüari bo operá kaba. Awor e ta drenta yanüari mira mi na infius di heru, el a kana bin ora el a kana drenta el a dreiwa mi, lo bo mira kon bon Dios ta. Un kamber ku yen di kama bashí, nan a buta mi na porta ei di entrada, kaminda bo no por faya mi ora bo drenta. E ta drenta asina e dreiwa mi ta. Despues ta kanda bin seka mi, ta puntra, ki bo ta hasi aki dentro? Mi di ku ne, mi a mustra e infius di kama e kos ei. E di ku mi, pero ki dia ta bo fecha di operashon? Pa bo mira kon bon Dios ta. Maya a spra ku anestesioloog diestres di febrüari ei pa mi operá kuater di mart. E ku a kansa mi, mi a but'é den orashon di tur manera, mi a but'é ku e den orashon. E ta drenta aña mi, ora mi ta bisa kuater di mart, e di ku mi kuater di marso, pero dikon nan ta tarda tantu asina aki? Anto nan ta keda buta bo na sanger ku infius, dikon nan ta duna kuminda ku kaminda nesi? Mi ta munda komo ande. Pasobra bo ta duna e chèns di krese, anto duna e chèns di plan. E di bo mester tin ègel, bo mester tin un hende pa abogá pa bo. Mi di kuné, pero dòkter ta abo kinan nan abogá abo pa mi no. E di ku mi, mi ta bai hasié. El a bai se ku, e no a bin pa ami, el a bin pa otro un pashènt ku a bin tèst tripa, el a drenta ña mi. Ora e ta papiando ku e pashènt, den mei mei kombersashon ku e pashènt, e ta bira bisa pashènt, warda mi, mi ta bai tuma e hòmber aki su nòmber, meneer aki su nòmber pa mi bai atendé ku aki p'e. El a bira bai n'e zuster tuma mi nòmber sali bai. Un siman i mei despues, nan ta bel mi puntra mi ku mi ke bin anestesioloog awe. Ke men no dje stres, luna pasá el a move un luna. Ora bo bai anestesioloog mi di kuné, pero si abo a move e operashon tambe a move di e no ta bai over dje sei, ta dòkter ku planning, ta dòkter bisa ki dia ke operá, pero un kos si e ta kere ku si nan a move e, nan ta move e operashon. El a na mi tablet di heru ku vitamina C ku nai pa mi bebe ku e sanger siguiente siman djaluna pa djamars nan ta bel avisa mi bo ta opera 30 di januari. Anto pa bo mira kon Dios ta move e kosnan. Mi a opera 30 di januari, mi a sali fi operashon, mi no ta tin doló, tur kos a bai bon, no ta tin mester di buta stoma, nada. Te dia djawe. Mi ta práktikamente manera mi ta ta promé ku e operashon ei. Wak, Dios, Dios ta bon i orashon tin poder sigur sigur. I un kos mi a gusta di e dianan aki ta kon nan a plama e esiensia di orashon. Anto un kos mi a gusta ta ora bo ta hasi orashon, un kos esei mi a hasi, usa e Beibel, usa e palabra di Dios. No hasi orashon abrí bashí, dis bisa Dios kura mi ta kla. I un tekst ku mi ta gusta mas tantu ku i mi a anka riba dje tur e dianan aki ta Filipensa kuater, Regosihá tur momentu, sí, regosihá. Awor bo por puntra kiko tin di regosihá si nan bisa bo tin kanser na bo tripa? Nos tur sa kiko kanser por hasi. Pero konosiendo Dios, manera e pregunta ku awor si, bo por papia hopi kos di Dios, pero bo konosé Dios? Bo sa ke ta? I mi ta gradisí Dios ku mi konosé kompleto ainda, pero mi konosé sufisiente si. Pa sa ku si e kuminsá un trabou bon, e ta kab'é tambe bon. Anto kon mi ta gusta ta, mi ke bisa esaki. Mas siña apresiá e famia di Dios mas tantu. Si bo mira komo a wòrdu kargá den orashon i sosten na Aruba, Hulanda, aki, hendenan ku mi no sa papia kuné a bisa mi nan ta tene mi den orashon. Anto asta ora mi ta bai operá e dia ei, mi ta yega na e porta di subi e sala di recovery. E dòkter ku a atendé ku mi na desèmber ta kore bin, e ta e ta hasi sinti mi skouder, e ta bisa, Bo mira, bo ta operá mas trempan. Mi di, Bai bai abogá pa mi? E di ku mi, Klaro ke si. Bira bisa mi, mi ta bai awor ki bai hasi orashon pa bo. Anto, wou, mi ta bira emoshonal. Wou, mi no a yora yun be, pasobra mi ta tin kanser. Mi a yora, mi ta bira emoshonal ora mi kòrda, ora mi mira kon Dios. Ta ta obra. Bes tras di bes, moviendo cos, haciendo cos. Hasta mi dokter di cas a bel bisa nan cu nan tin cu opera mi mas trempan. Ke bo ta mira con Dios Dos dòkter, komo ku Dios ta obra pa e kosnan a a pa e kosnan a kana. I manera mi a bisa hoy, usa Beibel ora bo ta hasi orashon. Pasobra e vèrs ku mi a bisa hoy e ta bisa den tur kos. Mi ta mi ta bai serka Dios, mi bisa Dios, kanser sigur ta un kos. Kèmen si bo a bisa mi den tur kos, esaki ta sigur ta un kos ku mi tin ku bin serka bo kuné. Anto e ta bisa a tres tubo súplikanan etcétera etcétera i e pas ku ta surpasá tur komprendementu lo ta den bo kurason i bo mente. I mi ta gaya bosan, mi preokupá niun bes ku mi ta tin kanser, mi mi yora p'esei, mi pensa mi ta bai muri, e pas ei mi a eksperensiá. Pasobra mi a claim e, mi a claim Dios su promesa. Anto mi ke gradisí Dios pa su grasia i su misericordia. I mi ke gradisí kada un persona, delaste un persona ku a hasi orashon pa mi. Mi por hasié personal na kada un personal, pero mi ta gradisí Dios pa e momento aki ku mi por gradisí bosan tur pa e orashonnan i sigui hasi orashon. Mi ta den e proseso di rekuperashon. Pero esei tambe ta bai magnífiko, ke men Dios ta bon. Tin hopi mas detaye, hopi mas punto ku mi ke konta, pero e tempu no ta duna, kisas otro un be. Dios benshoná boso. Bon dia rumannan, felis sabat. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí y toca mi mente y mi corazón. Llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Y muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Y muévete en mí, muévete en mí. Y toca mi mente y mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Y muévete en mí, muévete en mí. Y toca mi mente y mi corazón, llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Y muévete en mí, muévete en mí. Y toca mi mente y mi corazón. Llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Y muévete en mí, muévete en mí. Y toca mi mente y mi corazón. Llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Y muévete en mí, muévete en mí. Y toca mi mente y mi corazón. Llena mi vida con tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Y muévete en mí, Santo Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Awe mainta nos ta disfrutando, ta bèrdat? Anto manera nos tema ta bisa, uní den orashon nos lo bai. Kuantu di nos ta kla pa hasi orashon? Kuantu di nos gusta hasi orashon? Awor otro pregunta. Kuantu di nos stima hasi orashon? Ta dushi pa nos resa. Anto awe mainta nos tambe ta ban resa. Awe mainta nos ta bai tin un aktividat di orashon. Anto mi ke pa nos abri nos Beibelnan i nos ta ban lesa Salmo kapítulo 107 versíkulo 1. Salmo kapítulo 107 versíkulo 1. I e teksto aki ta bisa, Duna gradisimentu na Señor, pasobra E ta bon, pasobra Su miserikòrdia ta pa semper. Anto ta pasobra Dios ta bon, pasobra Dios ta stima nos, nos mester ta gradesido. Nos tin listanan largu traha di hopi petishon. Nos tin listanan yená tur dos banda di hopi kos ku nos ke pidi Señor. Pero nos tin ku gradisí tambe. Nos mester ta gradesido. Laga nos ban skucha na nos praise team. Con corazón. Con corazón yen di gratitud nos ta bin dilanti bo. Pa yama danki. Pa yama bo. lanta for di bo kama, gradisí Señor. Duna Dios danki pa tur alabansa. Gradisí Dios pa tur lokual ku e ta hasi pa bo, pasobra tur lokual ku Dios hasi ta na benefisio di bo. Gradisí Dios ora ku bo ta lesa su palabranan. Semper bai ta gradisido. Gradisí Señor ora kosnan ta difísil, ora bo ta sinti ku bo no por mas. Bo mester ta gradisido. Ta p'esei awe mahinta nos ta ban gradisí Señor. Nos ta ban hasiel di un forma diferente. Bo orashon di gradisimentu bo ta bai skibi awe mahinta. Si rumannan wak bon, na mi man drechi, mi man robes, tin un par di papel maron pegá na e muraya. Nos ta saka nos pen, nos ta bai na e muraya aki i nos ta ban skibi riba e papel, Señor, mi ta yama bo danki pasobra e pasobra abo ta bai yeni. Ami a pone pa bo kaba. Señor, danki pa, anto abo ta bai yena pakiko bo ke gradisí Señor. Si bo no tin pen, nos ushernan ta para dilanti, bo ta risibí un stef serka nan i bo ta skibi riba e papel kiko bo ke gradisí Dios p'e. Nos tin tres minüt. Tur persona ku por lanta, pasobra tin un par ku lo bisa mi e e no ta nada. Tur ku por lanta, nos ta bai na e muraya i nos ta ban skibi pakiko nos ta gradesido na Señor. E por ta un frase, e por ta un palabra, tin sufisiente lugá. Na papiamentu, spañó, ingles, hulandes, franses. Bai i skibi pakiko bo ta gradesido na Señor pa bida, salú, pa tur lokual Dios ta hasiendo pa bo. Ta agradesido semper. Nos ta pidi e praise team pa nan bolbe ripiti e koro. versíkulo 2 ta bisa, Bendishoná Señor, o mi alma, i no lubidá ni unu di mi benefisionan. Awe mainta, gradisido na Señor nos ta. E persona ku ta sinta banda di bo, dilanti di bo, patras di bo, bis'ele, Duna gradisimentu na Señor. Pasobra Dios ta bon. I awe mahinta laga nos orashonnan ta orashonnan di gradisimentu. Nos ta invitá hermana Darlinda pa awe mahinta por bin hasi un palabra di oracion. Nos ta pidi Nos ta pidi rumannan Nos ta pidi rumannan cariñosamente si nos por a lanta para. Promé Tesalonicenses 5, versíkulo 18 ta bisa, Sea gradisido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. Nos ta resa. Amante Tata Celestial, Señor Dios di amor, Bo ta grandi, Bo ta todopoderoso, Bo ta maraviyoso, Tata di amor. Señor, n'e momentonan aki Bo pueblo ta reuní Bo dilanti, Tata di amor. Señor Dios, aba mira tur e peticionnan cu a wordo skirbí na e dos murayanan, Tata di amor. Señor Dios, nos ta gradicí Bo, Tata. Tata di amor, nos ta gradisido pa tur lokual ku bo a hasi pa nos den pasado, Señor. Nos ta gradisido tambe, Señor, p'e lokual ku bo ta hasiendo aktualmente pa nos, Señor. I Tata, abo bisa ora nos pidi, nos tin ku konfia, nos tin ku kere ku abo a skucha nos, Señor. Ta p'esei, Señor, nos ta gradisido tambe pa lokual ku nos sa ku abo lo hasi pa nos aweró, mañan i den futuro, pasobra ta abo ta e úniko ku konosé nos futuro, Tata di amor. Nos ta gradisí bo. Nos ta gradisí bo pa kada milager, pa kada porta ku bo a habri. Nos ta gradisí bo tambe pa enfermedatnan, Señor, pa esakinan, Señor, lo sirbi pa nos hala i nos ta mas dependiente riba bo, Tata di amor. Señor, ta p'esei n'e momentonan aki, Señor, nos ke presentá hermana Abigail Martina, Señor, den bo brasanan di amor, Señor. Tata e hermana aki ta den intensive care despues di un operacion. Pero, Señor, nos sa cu bo ta grandi, bo ta todopoderoso, bo ta misericordioso, Señor. Y nos sa cu abo bo pone bo man riba dje asina lantele, asina curele. Nos ta gradici bo, Tata di amor, p'e fabor aki cu abo lo haci, p'e milager aki cu abo lo haci den su bida, Tata di amor. Señor, tur dia nos tin cos pa gradici bo, Señor. Ta p'esey nos ta pidi bo, Señor, scucha nos semper y laga semper nos por tin un curason di gratitud, Señor. Tata, abo sa di esunnan cu no ta aki nanan tambe, Señor, cu no por a skibi riba e murayanan, Tata, pero bo sa pakico tur nan ta gradicido, Señor. Señor, nos ke gradisí Bo tambe pa e diesmo i e ofrenda ku lo wòrdu rekogé, Señor. Nos ta pidi Bo pa Bo bendishoná tur esnan, Señor, ku lo depositá nan diesmo i nan ofrenda, Tata di amor. Esei ta un manera ku nos por duna gloria, onra na Bo nòmber i nos ta pidi Bo pa esakinan por sigui sirbi pa avanse di Bo obra, Señor. Tur esakinan nos ta gradisí Bo. Bo konosé nos kurasonnan. Danki, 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 Tata di amor. Amèn. N'e momentonan aki nos ta pidi nos ushernan ku nan por pasa patras, asina pa nan rekohé e diesmo i ofrenda. I nos pueblo, a yega e momento ku bo por gradisí Señor ku bo diesmo i ofrenda. 19 dje sinku, un señora yamá Elena G. White a fayesé. Na 19 dje sinku, un señora yamá Elena G. White a fayesé. Pa 70 aña el a papia i skirbi tokante salú, edukashon, teologia, famia, devoshon, orashon i liderazgo. Su eskrituranan disponibel awe den mas i ora un nos fe, nos relashonnan i asta nos finansa. E presensia di e Tata tabata rondoná Kristu, i nada no a pasa kuné sino loke amor infinito a permití pa e bendishon di mundu. Nada no por mishi ku un hende sino ku pèrmit di nos Señor, i tur kos ku ta permití ta obra huntu pa bon pa esnan ku stima Dios. Ki un promesa inkreibel! Ora nos kana ku Kristu, kada gòlpi ku e enemigu mek riba nos ta kai promé riba Hesus, nos Protektor i Proveedó. E ta laga solamente loke lo traha finalmente pa nos bon pasa. Nos bida ta den man di Dios, e lugá di mas sigur ku nos por ta. Nos no tin nada di teme ni pa nos fe ni pa nos finansa. Segun ku nos ta debolbé e diesmo di Dios i duna nos ofrendanan di promesa regular i sistemátiko, laga nos pone nos mes último i Dios promé. Bonjour. Ha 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 ha. Bai patras, trankil. Pasobra ta un goso pa ta den e lugar aki di nobo. Pero siendo ku nan a duna mi un par di minut, e ora ei mi ta bai probech'é. Pastor mi ta tok. E tema di e weekend aki tabata o ta, kual ta? Uní den orashon nos ta bai. Den otro palabra mi rumannan stimá, E echo ku nos ta hasiendo oracion akinan, uní den oracion, ta pa un motibu, pa un propósito, pa bai hasi e obra di Dios. Den e buki di Éxodo capítulo dos, nos a haña ku e pueblo di Dios tabata den masha problema. Aki nan ta bisa den Éxodo capítulo dos versículo 23, Hopi aña pasa i rei di Egipto a muri, pero e israelitanan a keda keha bou di nan esclavitud. Nan tabata sclama pa motibo di trabou pisá i nan gritonan a yega te cerca Dios. El a tende nan kehamento, el a corda riba e aliansa cu el a cera cu Abraham, Isaac i Jacob, i Dios a mira nan sufrimento I el a kai na nan pena. Dios a skucha. I ora Dios ta skucha nos orashon, e ta hasi algu al respekto. Kiko Dios a hasi? El a yama Moises. Pasobra hendenan ta tin nesesidat, el a manda un hende serka nan. Awendia, Kòrsou tin nesesidat. Ta ken ta Dios ta bai manda awor? Aha, ta nos, berdad? Pero ora Dios a yama Moises, boso ta corda cu e tabata banda di e mata ey cu tabata na vlam, pero en berdad e no tabata kima. Moises a mir'é, anto Dios a bis'ele, Kita bo sandalia, pasobra lugar caminda bo ta? Ah, e ora ey Dios a bis'ele, M'a yama bo pasobra mi ke pa bo bai bek unda? Egipto, bai saka mi pueblo. Moises a bisa, Señor, ken ami ta? Mi por bai? Dios a bisa el, Ami lo ta ku bo. E di, Sí, pero si nan puntra mi bo nomber? E di, Ami ta esun ku mi ta. E di, Sí, Señor, pero tende, mi por mi sa kon pa hasi, mi ta kiko pa hasi awor aki. Señor a bis'el un kos bon kla, Kiko bo tin den bo man? Esei ta kapítulo kuater i vèrs dos. Kiko bo tin den bo man? Moises a bis'ele, Un baston. Kiko el a bis'ele? Un baston. I Dios a bis'ele e ora ei, Ku e baston ei bo ta bai hasi e trabou ku mi a manda bo hasi. E di, Pero Señor, tende, mi ta un hende gagu, mi por tra, mi por papia bon. Mi ta papia manera, bo sa karné, bè, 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 mi por papia bon mas. E di, Ta ken a duna bo boka? No ta ami? Bai. E di, Señor, manda otro hende. E di, Mi ta manda bo ruman serka bo, pero abo ta bai. Ku gagamentu i tur kos, bo ta bai. Finalmente Moises a bai. I Dios a bis'é, E baston ku bo tin ei, bo ta hib'é ku bo. I Beibel ta bisa ku Moises a sali bai Egipto i e baston a bai kuné, pasobra Beibel ta bisa, El a hiba kuné e baston di Dios. Wardam un rato, baston di ken? Di ken tabata e baston anto? No tabata e Moises? Kiko bo tin den bo man? E baston. Pero ora el a duna Dios e baston, su talento ku e tabatin, el a bira baston di ken? Di Dios. Mi rumannan, mi ke pa rumannan komprendé ku Kòrsou tin mester di hende pa bai buska esnan ku mester wordu salbá. I esaki no ta trabou di pastornan so. Esaki ta trabou di tur hende. Ta bo trabou i mi trabou. Mi ta biba na Merka, Pero rumannan sa ainda mi tin kontakto ku algun hende akinan. Awe tardi mes mi tin ku bishitá dos hende ku no ta adventista pasobra nan kier bolbe na iglesia di Dios. Ta p'esei nos ta bishitá nan. Anto ami ta hasi mi pida trabou. I kada un di nos mester hasi nos trabou tambe, mi ruman. Tende, e mannan White ta bisa, Ruman hòmber, ruman muhé, abo tin un obra pa hasi ku niun otro hende por hasi pa bo. Ken tin e obra? Abo. I bo no por transferí bo deber na otro hende. Pasobra, e ta bisa, tin hende ku lo bai pèrdí si ami no hasi e parti ku ta korespondé na mi. Dor di esei korda rumannan ku Dios por usa bo no importa kiko bo tin den bo man. No importa bo kondishon, Dios ke usa bo. Korda esaki, Noe tabata un burachi, un hende burachi, Dios a us'é. Abraham tabata un hende grandi, Dios a us'é. Isaac tabata un soñadó, Dios a us'é. Jacob tabata mentiroso, Dios a us'é. José tabata, el a wòrdu abusá, Dios a us'é. Ok, Moises tabata gaga, Dios a us'é. Gedeon tabata tin miedu, Dios a us'é. Sanson tabata mujeriego, tòg Dios a us'é. Rahab tabata prostituta, Dios a us'é. Jeremias tabata hóben, Dios a us'é. David tabata un adúltero, Dios a us'é. Eliseo tabatin pensamentunan suisida, Dios a us'é. Isaías tabata prediká sunú, Dios a us'é. Jonás a huí fo'i Dios, Dios a us'é. Noemí tabata biuda, Dios a us'é. Juan e Bautista tabata kome bishi, Dios a us'é. Pedro a ninga Cristo, Dios a us'é. E disipelnan ta ta drumi miéntras ku nan tabata hasi orashon, Dios a usa nan tòg. Marta tabata preokupá pa tur kos, Dios a us'é, tòg? E muher samaritiana tabatin hopi, hopi matrimonio ku a frakasá, Dios a us'é. Sakeo tabata demasiado chikí, Dios a us'é. Pablo tabata sikario, fanátiko religioso, Dios a us'é. Timoteo tabata hóben ku úlsera, Dios a us'é. Lázaro tabata morto, Dios a lanta us'é. P'esei mi ta puntra bo kiko bo tin den bo man. Kiko abo tin den bo man? Sanson tabatin den su man un kakumbe di buriku. Dios a usa el, tok? David tabatin un slengu, tok? Dios a us'é. Kiko abo tin den bo man? Un mucha chikita tin dos piská, sinku pan. Dios a usa el. Un señora tabatin un tiki hariña ku zeta. Dios a hasi un supermarket kuné pa hopi aña. Un señora tatin dos moneda. Dios a prediká e mehor sermon a traves di e dos moneda ei. Hesus tatin dos klabu den su man, i Dios a usa e dos klabu ei. P'esei mi ta puntra bo, Kiko abo tin? No sali for di e lugar aki te ora bo resa i pidi Dios pa usa esei, pasobra uní den oracion nos ta bai. Dios bendiciona bo. Ok. A yega e dushi momento pa nos ban yama riba e poder di e Spiritu Santu pa Dios por usa ami ku bo manera nos a tende den kualke forma. Mi rumannan stimá, esnan na kas. Sabi ku e awaseru ku nos ta yama dje, ku nos ta pidi pa bini i basha riba nos, no ta e awaseru literal. E ta un símbolo. Símbolo, Beibel ta bisa, di e spiritu santu di Dios poderoso. Representando Dios su presencia cu ta duna bida, e ta duna refresco y restauracion spiritual. Mescos cu e awaceru ta fria e tera, e ta regula e temperatura, e ta hidrata y sostene e variedad di matanan y al fin animalnan y hende. Nos como hende tin mester di e refresco di e Spiritu Santo. Nos mester di e Spiritu Santo pa e haci ami cu bo bibu spiritual. Riba nos mes nos no por. Pa bo stoi rabia, pa bo stoi horta, pa bo stoi gaña, pa bo stoi duda, mester di e Spiritu Santo. P'esei lanta para cu nos. Anto nos ta ban yama riba e Spiritu Santo. Kòrda bon, e awaseru no ta pa awaseru kai. Ora e kai ta bon si pa tera, pero nos ta yama awor aki pa Su poder. Su Spiritu Santo tuma kòntròl di ami ku bo pa nos por prepará e pueblo pa fin. Pa Hesus por bini pa kaba, mi ruman. Kuantu di nos ke ban kas? Kuantu? Aleluya! Tin algun di nos ku ke bai kas? Pidi Hesus yuda bo, duna bo e deseo. Ser ruman aki bou no tin nada mas. No tin nada bon mas. Bon, kant'é ku nos. Laga ke kantika aki tin un otro nifikashon pa bo awe na adelante. Nos ta den sekura. Nos ta den sekura, Dios, i nos ke Bo ke wòrdu liberá di bèrdat. O Dios bin toka nos awor, nos tin mester un toke di bo. O Dios, nos ke skucha bo bos. Nos ke skucha bo bos. Nos ta habri nos kurason. O Dios, nos ke bo toka nos. Bo toka nos, nos tin mester un toke di bo. Ok, ban bis'é, ban sklama. Manda awaseru, manda awaseru. Di bo Spiritu Santu, o Dios. Manda awaseru. Awa. Awaseru. Si nunka. Si nunka nos ta tin mester di bo, e ta awor nos mester di bo, nos mester bo. Bo por skucha bos di bo pueblo sklama na bo Dios, nos mester di bo, manda awaseru. Nos mester bo toca nos. Paso. Otro Dios sigur no por. Laga bo presencia bin abao. Bo poder nos tin mester. Nan cant'é. Manda awaseru. Den mi bida, den bo bida, den nos cas, den nos hogarnan, den nos scolnan, den nos trabou, mi ruman, den iglesianan, pidié. Manda awaseru. Den bo matrimonio, den bo yunan. Manda awaseru. Manda awaseru. Manda awaseru. Un bia mas. Manda awaseru. Manda awaseru. Manda awaseru. Manda awaseru. Laga mi tende bosnan. Manda awaseru bisa Señor, bis'é. Haleluya! Dushi! Ban un bia mas. Mene di bo kurason. Manda. Tur huntu un bia mas. Manda awaseru, manda awaseru. keda pidi durante henter e servisio pa su awaseru toka ami ku bo. Colombiano, mas conoci como San Andres, Providencia y Santa Catalina. E tin un licenciatura den Ciencia y Conducta, Capellania di Universidad di Loma Linda. E ta mama di tres yu adulto, Steven Pablo, Daniel Mateo y Rhoda Abigail. E ta disfrutá di hospitalidat, lektura, natashon, kaminata, skirbi karta pa su konosínan, studia Beibel i hasi orashon. E ta disfrutá di hospitalidat, e ta gusta studia Beibel, e ta gusta hasi orashon, e tin un pashon profundo pa iglesia i predikashon. E ta kasá ku un pastor, manera nos sa, si no, si, pero sinembargo, E tambe ta duna su parti pa e Reino di Dios. E ke wòrdu rekordá semper komo un amigu di humanidat i un sirbidor di Dios. Laga nos risibí Lisensiada Kapeyan Martha Cecilia Gordon Dufis. Felis Sabat. Nos Dios ta grandi, ta maraviyoso, e ta digno di wordo alabá tur ora. Awor mi ta kumindando e iglesia di djasabra mainta. M'a pasa dos anochi ku e iglesia di djarason, no, djaweps i djabierne. Awor mi tin e placer di mira boso tur y mi ta yama Dios danki cu bo a bini awe pa hunto nos por adorele. Un bia mas mi ke yama danki na Hermana Claudette presentacion y e liderazgo di e conferencia cu a extende e invitacion pa nos por ta akinan durante e tres dia cu boso. Nos a papia encuanto di e importancia di e ministerio di oracion. I nos a skucha kon atraves di e Palabra di Dios e ta mustra nos ku e mensahe, e Palabra di Dios ta wòrdu impulsá dor di orashon. Mi deseo ta ku despues di awe e iglesia akinan na Kòrsou lo ta un iglesia mas vibrante. Pasó nos a mira a traves di e Palabra di Dios ku un guerero òf un intersesor di orashon no ta un hende speshal, sino e henter e iglesia mester ta guerero di orashon. Mi ke pidi bo pa bo hasi orashon ku mi den e momento aki. Tata Santu, e mesun poder ku bo a usa pa krea mundu ainda ta disponibel pa salbashon di hende. Bo Palabra tin e poder, e ta aktivo i e ta bibu. I e poder ei por korta inka te den mas profundo di e kurason humano. Mi ta pidi bo, o Dios, Ku atraves di bo Spiritu Santu bo por korta, Den nos paden awe. Pa bo Spiritu Santu por haña e lugar ku e mester tin den nos bida i nos por wòrdu usá komo instrumentnan poderoso den bo man pa adelantá e obra pa Hesus por bini bèk bin buska nos. Segun mi ta presentá e palabranan ku bo a pone den mi boka kaba den e tema E mandato di mei anochi, di cautiverio pa caracter. Permití cu a traves di e eco di mi bos, e bos di Jesus por wordo scuchá den Su nomber. Amen. Djis imaginá bo cu Un rey cu un dia a decidi cu e ta bay pasa den su reino y e ta bay den prizon pa e scucha e historianan di e diferente prisioneronan. Anto el a yega na e prizon y e bewakernan a guiele den un hang, den un lugar largu y sucu. Kaminda e holó di desesperashon tabata sirkulá. Djis imaginá bo ku segun e rei tabata aserká e promé sèl i el a pruntra e prisionero, Dikon bo ta aki den? I e presonero a lanta bula i el a comenzá bisa i papia i a protestá bisa, Su Mahestad, ami ta inocente, mi a wordu acusá falsamente. E rey a sigui cana i el a yega na e siguiente cel i el a haci e mesun pregunta na e prisionero, Dicon bo ta aki den? I e prisionero a bisa e mesun kos ku e promé. Anto segun e mahestad a sigui kana el a skucha e mesun historia. Sel tras sel e el a skucha, Ami ta inosente, nan a buta trampa pa mi, mi ta biktima di inhustisia. I kada hòmber a insistí ku e tabata hustu. Finalmente, e rei a yega na e último sel. Den e sel, un hòmber tabata kabes abou, o kabisbaho manera nos ta bisa na spañol. Anto e taba, su wowonan tabata tristu. Bo por a mira e tristesa riba dje. Anto e rei a hasié e mesun pregunta. Dikon bo ta aki den? Kiko bosnan ta imaginá tabata e respuesta di e hòmber aki? Ku su tristesa el a bisa, Su Mahestat, mi ta aki den pasobra mi a kometé krímen i mi ta kulpabel. Mi mester Mi meresé mi kastigu. Mi meresé mi kastigu. E rei a hala patras. E tabata sorprendí ku e respuesta aki. I el a bisa e bewakernan mesora, Laga e hòmber aki bai liber. Mi no por permití e keda den kompania di esnan ku a ninga di atmití nan kulpa. I e prisionero a kana sali for di e skuridat bai den e lus manera un hòmber liber. Kerido rumannan, Awe nos ta pará dilanti di e presipisio di eternidat. Si nos wak e mundo rondó di nos, nos ta mira kon moralidat ta kayendo den otro manera m'a bisa for di e promé anochi ku nos tabata akinan studiando e Palabra di Dios. Nos ta mira ku e sombra ku ta sende paga mustrando ku e último krísis. Nos sa den nos spiritu ku e ora ta lat. Pero esakinan no ta tempu pa miedu, ta un tempu pa klaridat. 2000 aña pasá, un hòmber na kadena a para dilanti di rei. Pablo, e apòstol, un prisionero di e estado, pero un hòmber di Kristu liber. El a wak Rei Agripa den su wowonan i el a entreg'ele e mandato di mei anochi. Den Echonan 26, 18, Pablo a rekonosé e palabranan di Hesus mes. Su palabranan ta un mapa di e gran kontraversia, e gran konflikto. Hesus a bisa Pablo, Tuma bo bo Beibel si bo bo tinele hunto ku bo. Tuma bo telefòn, loke bo tin pa bo por lesa ku mi loke tin pará skibí den Echonan 26, 18. Si bo ke un tiki konteksto bo por lesa versíkulo 17, pero lo mi konsentrá riba 18. E ta bisa, Hesus a bisa Pablo, Mi ta manda bo pa habri nan wowonan, pa bira nan for di skuridat pa lus i for di e poder di Satanas pa Dios, ku nan por haña pordon di piká i un herensia bou di esnan ku ta santifiká pa medio di fe den mi. Promé ku nos dentra den e palabranan aki, den e teksto, nos mester komprondé e peso di e momento ei. Kiko nos mester komprondé? E peso di e momento ei. Dikon Pablo ta papiando asina? E Beibel ta bisa ku no ta su mesun palabranan, pero e ta dilanti di e rei Agripa. Pablo no a yega dilanti di Agripa komo un hòmber kibrá, komo un hòmber batí, pero komo un testimono bibo di e poder ku Kristu por resusitá, ku Kristu por kambia. Un tempu e tabata konosí komo Saulo di Tarso. E teror di e iglesia, manera nos a menshoná ayer anochi. E tabata persiguí e kristiannan. Saulo tabata esun ku tabata pusha puresa religioso meimei di e hudionan. E pa bai masha tempu promé ku el a wòrdu arestá dor di Roma. Na kaminda pa Damasko ta e versíkulonan anterior den e kapítulo aki di e kual mi ta hasiendo e referensia di e versíkulo 18. I si bo lesa dilanti e konteksto di dje, loke mi e soño spiritual tabata bon. I Señor a spiert'ele i tres'ele na e lus. Awor e ta dilanti di Agripa komo mensahero di shelu, i awor e ta bisa ya Dor, i e enemigo di Kristu a bira kiko? El a bira un instrument pa usa di di uso skohí pa Señor. Awor, años despues, pará di. Nan i ke ei. Un mandato pa habri wowonan siegu, pa drai almanan bèk for di skuridat, manda nan na e lus. Hesus a deklará, Ami ta e lus di mundu. E parti di e mandato ta bisa pa kibra e kadenanan di poder di Satanas. Ayer anochi i djarason anochi nos a mira a lus di e Palabra di Dios kon nos komo iglesia por wòrdu usá dor di Dios pa kibra e kadena ku tin asina tantu hende den koutiverio, den sklabitut di piká. I Pablo ta e ehèmpel perfekto. Habri nan wowonan. Mi ta manda bo, Señor a bis'é, pa habri nan wowonan, pa drai nan bèk for di skuridat, manda nan na e lus, pa kibra e kadenanan di poder di Satanas. Esaki ta e konteksto, e mandato di mei anochi. Pablo ta un prisionero den carne, pero un homber liber den spiritu, declarando e yamado final di cielo na un mundo cu ta riba e rang di e caida. No ta awor aki cu e evangelio ta wordo predica y bisa hende cu Cristo ta biniendo pronto. Ban dentra cu mi un tiki mas pa nos wak den e texto aki e aspectonan di e mensahe. Na prome lugar, e crisis de ceguedad. Esaki ta e mensahe di e prome angel. E prome, pasobra e prome obra di e evangelio no ta pa laga nos sinti bon. E evangelio no ta pa nos sinti bon. Mi e palabra di Dios, mi Beibel, mi no sa kiko bo Beibel ta bisa bo, pero esun di mi ta bisa mi ku mi a wordu ranká for di skuridat, tresé na e lus admirabel, pa mi sinta nechi bistí den misa, pa tur hende wak mi ora mi dentra. Mi Beibel ta bisa mi ku Dios a ranká mi for di skuridat, tresé mi na su lus admirabel, pa mi hasi kiko? Pa mi hasi kiko? Pa mi proklamá e evangelio di salbacion, pa asina otro por sa ku en bèrdat Hesus ta reina, Hesus ta bibu i su tarea prinsipal, òf no su tarea, Ki otro adjetivo mi por usa? Su, su deseo, e anhelo di su kurason ta keda semper salba esei mes. Den cautiverio. Anto ora ei nos ta biba den un mundo cu ta spiritualmente cegá pa e briyo di Babilonia. E promé angel di Revelacion dieskuater ta sclama, Teme Dios i dun'Ele gloria, ador'Ele kende a traha cielo i tera. Dicon? Dikon? Dikon? E sombra, e pasobra e mundo a lubidá su Kreador. Manera e spiritu di profesia ta bisa nos, e ta korda nos, e trabou di e Spiritu Santu ta asina grandi ku nos no por midiele. Pasobra ora el a habri nos wowonan, hermana White ta bisa, pa mira e kosnan di Dios, e mente tambe mester wordu habrí pa nos mira e responsabilidat pa humano pa ku Dios. Mi mester repitié? Ora Dios habri nos wowonan, Nos tin un responsabilidad dilanti di cielu. Ningun lider di ministerio personal mester lanta para bisa nos, Rumannan, ningun pastor mester lanta para bisa nos, nos tin rumannan lanta para bai predica e evangelio. Ora nos ta yená ku e spiritu di Dios, nos lo sinti e responsabilidat, nos lo sali ku goso, pasobra tin un goso den e ganamentu di alma. Tin un goso di yega bisa otro kon bo a wòrdu reskatá for di skuridat. Tin un goso den sinta skucha historia di un hende ku ta den kadenanan i ku abo i ami por ta e instrument ku Señor ta bai usa pa trese liberacion. Cuan dushi e evangelio ta! Bisa aleluya! E evangelio ta dushi. Pero no ta pa nos keda kuné, mi rumannan. Ta pa nos kompartié. Mané e muhé na e poso, ora el a topa ku Hesus, el a laga su kántaro kae i el a sali na karera i el a bisa tur hende, Bin, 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 bin mira! I kiko e tabata bisa nan? Bin mira, bin eksperimentá e salbashon ku mi a kaba di eksperimentá. Evangelio ta dushi. P'esei Señor ta bisa, Bin, Bin i purba kuan dushi mi ta. No ta asina e ta bisa nos? Bo ke un tiki di e dulsura? Of bo tine kaba? I bo ta asina yen ku bo no por ni lanta. Señor yuda nos. E spiritu, e iglesia, E Spiritu Santu ta esun ku ta trese e ungwentu di shelu pa nos wowonan. Nos mester mira, mi rumannan, e gran konflikto para loke e ta. Otronan ta bisa e gran kontraversia pa loke e ta. Esaki no ta un parke. E lugar aki, e iglesia no ta un parke pa hunga. Ta un veld di bataya manera nos a bisa for di e prome anochi. I abo i ami ta parte di e konflikto aki i nos ta hunga un rol importantisimo den e ora aki en den kual nos ta haña nos mes den nos mundo. Laga nos permití Spiritu Santu pa habri nos wowonan. Mira e Sabat, mi rumannan, komo e siñal ku e ta. Mira Kristo ku ta pará na e santuario di shelu, rogando pa su sanger por ta riba abo i por ta riba ami. Laga nos sea guereronan di orashon, para meimei pa intersedé pa esnan ku ta biba den skuridat. Tin hende, tin miembronan di nos famia ku ta den skuridat. Tin nos, algun nos, nos yunan ta den skuridat. Tin lidernan di iglesia ku ta den skuridat. Tin pastornan ku ta den skuridat. Pero abo i ami, nos tin e responsabilidat dilanti di Dios pa intersedé. Tin un obra mas bunita ku esei? Tin un tekst ku awor aki mi no ta korda e referensia, mi ta kere ku e ta den e Hogar Cristiano. I e ta bisa, hermana White ta bisa ku ora e huisio habri i nos ta para dilanti di Señor i nos ta pasando, E ta bisa ku e yunan lo kita nan korona i nan lo yega nan dilanti di nan mama i nan lo pone e korona i nan lo bisa, Pa bo orashonnan i pa abo mi a yega akinana. Mamanan no kansa di hasi orashon pa boso yunan. No cansa, para den brecha pa nan, sigui haci oracion, pasobra nos a mira den Palabra di Dios cu cada un di su promesa e ta bay cumpli nan. E ta bay cumpli nan, y e lo trece nan, na ingles e ta bisa He will bring them back from to their borders. E lo trece nan bek. Anto Spiritu Santo tin e unguento. I kerido iglesia, nos a mira i m'a kaba di repitié, guerreronan di orashon no ta solamente esnan ku ta bisti blanku ku pretu òf blanku i ta den un kampaña i ta hasi orashon. Iglesia di Dios, pasobra nos a repasá den e palabra di Dos Krónikas kapítulo shete versíkulo dieskuater, un versíkulo masha popular i komun, e Señor ta bisa, Si mi pueblo. Esei ta indiká na mi ku nos tur komo iglesia ta guereronan di orashon. I manera m'a bisa kaba e ora ta lat. Miéntras ku Dios ta deseá pa tur hende wòrdu salbá, Satanas semper ta tras di nos. Semper e ta tras di nos. Ayera nos a ilustrá kon e ta manera un leon rugiente, e Palabra ta bisa, i e ta bai tras di tur kos ku ta interesá nos. Asta e ta lanta bareranan den murayanan den nos bidanan pa nos keda distraí ku e biña di Babilonia. Nos a menshoná bes tras bes kon e e social media i tur loke awor aki nos ta haña interesante ta okupá nos tempu pa nos no por tin mas tempu ku Señor i konsagrá nos mes mas i mas. Mientras ku Dios ke pa tur hende bai salbá, Satanas ke pa tur hende bai pèrdí. Pero den dos Timoteo uno, Promé Timoteo kapítulo dos versíkulonan uno te kuater, e apòstel Pablo e ta urgi nos, e ta supliká, e ta bisa pa nos hasi orashon, intersedé i duna gradesimentu pa tur hende, pa nos yunan so, pa hende malu so. Pa tur hende e ta bisa, inkluyendo e lidernan i esnan den outoridat. Nos no mester para bisa nan ta bruá den nan kabes i nan no sa kiko nan ta hasi. Nan ta tuma desishonnan ku ta robes. Nos deber dilanti di shelu ta pa nos resa pa nan, pa Señor por habri. No tin nada imposibel pa Dios. Manera el a el a dal Pablo riba caminda pa Damasco, e por draai e e cabes, e por bira e e cabes di e lidernan cu ta tuma decisionnan cu no ta beneficia e comunidad. Pasobra e lider di máksimo ta Kristu Hesus. E ta Dios di henter e tera. E ta e ta bisa ku e ta esun ku ta pone lider, e ta esun ku ta baha lider. Pero keda ku mi akinan ku Pablo. E ta bisa nos ku nos mester hasi orashon pa tur hende den tur tempu. Hopi bia hende ta puntra, Hermana, pero con cual ta e boluntad di Dios? Mi no sa cual ta e boluntad di Dios. Con mi por sa cual ta e boluntad di Dios? Un di e cosnan cu mi ta sigur cu m'a siña den e tekst cu m'a caba di menciona den Prome Timoteo capitulo dos versiculonan uno te cu cuater ta cu ora mi haci oracion, Ora mi intercedé, haciendo oracion ferviente pa otronan, i mi ta keda entre e terasa i e altar pa salbacion di otronan, mi ta haciendo e boluntad di Dios. Kico e pueblo di Dios ta bisa? No, nos ta mester haci cumpli cu loke Señor ta bisa nos i biba como yunan obediente. P'esei, tempu ayá nos a skohe e kantika komo kantika tema pa e ministerio di orashon Siña mi kon pa resa. Pasobra e outor ta bisa, Siña mi kon pa resa, pasobra esaki ta mi gran petishon. E outor ta bisa den e kantika, Ami ta siegu, Señor, pero abo lo yuda mi mira. Segun mi tabata preparando e e sermon aki, Varios incidentenan di oracionnan contestá a yega na mi mente ora e iglesia ta uni den oracion. E distrito na Long Island caminda nos famia a yega prome ora nan a manda nos New York. Ora nos a wordu transferí na e distrito di Eastern Long Island, hopi, hopi afó di Long Island, promé ku nos a wordu transferí na e Bronx, i m'a bin ta bisa boso, boso a tende di The Bronx? M'a transmití e idea ora m'a punta esei. Boso a haña, a haña sa un tiki di over di Bronx, New York? Wel, wel, esei lo ta tema pa otro sermon. Ora nos a yega Long Island, nos tabata bezig ku un kampaña ku Pastor Martin Borough. Hopi di boso ta korda Pastor Martin Borough, ya el a fayesé. E ta e outor di Happy Healthy Family Series. Pues tabata e último sabat i. E tabata un tempu hopi krusial. Ora nos tabata nobo den e distrito, nos a konosé un hòmber, su kasá tabata e superintendent di Sabat Skol, e lider di Sabat Skol, i e tabata hopi bezig den iglesia. E ta yega, e ta yuda e diákononan, e ta para na porta, e ta kumindá tur hende, pero tabata tin un kos ku e hòmber aki. Despues m'a bin haña sa ku e no a sera su pakto ku Dios a trabes di boutismo i e ta sigui kada be e ta, bo sa? Tur hende e ta pusha nan bai ora nan kie i betele pa boutismo. Wèl, nos ta den e último sabat aki i mi tabata den kamber di orashon i ora e pastor a kuminsá hasi e yamado, m'a sali, m'a bai den santuario i mi tabata pará patras di e kongregashon pa mi mira si algun persona tabata luchando ku spiritu di Dios. I net m'a mira e homber aki, un pastor yong tabata papiando kuné, invitando pa e bai entregá su bida na Hesus i seya su pakto kuné atrabes di boutismo, pero e tabata resistiendo e yamado. M'a yama su kasá i otro hermana i nos a bai bèk den kamber di orashon i nos a kuminsá supliká. Nos a kuminsá pidi Señor pa habri su wowo, kibra e kadena ku tin'é mará. I tante nos ta idena nos a tende un hende ta bati na e porta. Ora nos a habri e porta, a yega un ansiano pa bisa e hermana, Hermana, bin, bo kasá ta na e e ta na e altar i e ta pidiendo pa nan bautisi'é. Esei no ta spiritu di Dios? Nos tabata solamente instrumento ku a komprondé ku e salbashon di e homber aki tabata den huega. Pero bo sa kiko e otro hermana a bisa? Ay, el Señor kontestó asina tan ligero, tan ligero. M'a brua spañó ku papiamento. El a bisa, Ay, el Señor kontestó tan ligero. E plannan di Dios no ta manera nos plannan. I hopi bia nos oracionnan no ta wordo contesta, Miriam, pasobra nos ta bini dilanti di Señor cu duda. Pero esun cu bini dilanti di Señor, e palabra ta bisa, cu fe, creyendo, nos lo haña e respuesta. Nos lo mira e maravillanan di Señor, pasobra Dios ta poderoso. Dios ta interesa den nos salbacion. E ta interesá den salbashon di tur esnan ku ta rondoná nos, mi rumannan. Nos no mester sinta trankil akinan i bisa, Ai no, e hendenan ei no ke tende, e hendenan ei ta pèrdí, wak kiko nan ta hasi, ai Dios, ta ki nos ta bai hasi? Nos mester rudiá, pasó dilanti nos lo hiba e evangelio di Hesus. Bin pronto, kon Señor pronto si tur. Ta bai bin pronto bai hiba nos kas. Si su palabra ta bisa, ta ora e evangelio aki wordu prediká, Señor, a tur kaminda, na tur hende, anto ora ei e Señor lo bini. Por eso tu estás aki hoy. Dios está interesado en tu salvación. No estás aquí por accidente, tú no estás aquí por Miriam. Tú estás aquí por tu propia salvación. Y porque deseas que el Señor haga cosas grandes y maravillosas por ti. Si escuchas su voz hoy, no lo rechaces, porque el tiempo ya está limitado. El tiempo está limitado. Asina aki nos a mira e di dos parti di e mensahe ku Pablo a presentá dilanti di e Agripa den meianochi. E bataya pa e aliansa. E ta e mensahe di e terser angel. No tin tereno neutral, rumannan. Den e konflikto final aki, rumannan, no tin tereno neutral. Sea ku bo ta bou di poder di Satanas òf bo ta bou di e poder di Dios. E mensahe di e terser angel ta spiertamentu di mas solem ku nunka a wordu duna. No adorá e bestia o risibí su marka. Es es Hechosnan 26, 18 ta ranka for di nos e ilusion ku nos ta pertenesé na nos mes. E kos ku nan ta siña e filosfosfia moderno Bo por hasi ku bo kurpa loke bo kie. Bo kurpa no ta di bo, e ta tèmpel di Spiritu Santu. Bo kurpa no ta di bo, bo ta kreashon di Dios. Bo kurpa no ta di bo. Señor, esnan ku ta seyá ku Señor, El a bisa ku El a ranka nos for di skuridat i El a trese nos na Su lus. I Hesus a bini i El a bisa, Tur esnan ku ta kere den mi. Kilo nos lo haña? Nos lo haña salbacion y bida eterno. E autor di e cantica na ingles ta bisa, na, na spañol nos ta cant'é, ta bisa, Ya pertenezco a Cristo. Una bes nos entregá nos bida na Hesus, nos ta di dje. Nos no ta di nos mes. Di echo, ami ta tribi di bisa for di ora manera e salmista ta bisa den Salmo 139, For di ora ku nos tabata wòrdu formá den bariga di nos mama, Dios tabata tin konosimiento di nos. Ta pa Su poder nos a bini den mundu aki. Nos ta di dje. Ora nos ta, nos ta Su kreashon. I ora nos ta bira kompletamente di dje, ta ora nos skucha Su bos. I nos aseptá e salbashon ku Hesus a bin ofresé. I nos ta sera nos pakto kuné atrabes di boutismo. E asina nos ta bisa e mundo, Ya mi no ta di mundo. Bye bye world! Ayó mundu! Awor aki mi ta di Hesus. Awor aki mi a sali for di skuridat. Awor aki mi ta den lus. Anto ora ei es e mensahe solem ta, No adorá e bestia i risibí su marka manera mi a bisa. I e teksto aki ku nos ta studiando awe ta kita for di nos, mi ta bolbe repetí, e ilusion ku nos ta di nos bes. Hermana White ta bisa bon kla, Sea nos ta bou di poder di Satanas òf bou di poder di Kristu, no tin meimei, segun e ta pará skibí den Testimonionan, bolúmen sinku i den página 511. Satanas a bisa ku mundu ta di dje. Dikon? E Beibel ta bisa nos ku el a wòrdu tirá unda? A tera ku su angelnan malu. P'esei tin asina tantu tribulashon. Nos a mira den e Palabra di Dios ku tanten Satanas ta bibu, iglesia di Dios lo tin problema. Pero nos ta mas ku bensedornan. P'esei nos bida mester keda anklá den Hesus. Satanas ta claim nos tur, pero Cristo a kibra e garra legal cu e tin riba nos. Dicon anto lo bo sigui ta catibu di un enemigo cu ya a perde bataya? Mi ta bolbe puntra bo. Ante e deklarashon aki, dikon abo lo kier sigui ta katibu di un enemigu ku ya ta bensí? El a pèrdè e bataya. Ora Hesus a muri riba e krus, Satanas a wòrdu bensé. E yamado pa nos repentí ta un yamado pa nos kambia di tim. Skohe bo maestro awe. Esnan ku ta kere ku nan ta firme mira kiko pasa ku nan. Ku nan no kae. Ora hasi un yamado no ta djis pa hasi un yamado. Ta pasobra e responsabilidat ta kai riba esnan di nos ku tin e privilegio di para den e púlpito pasobra nos ta e boseronan di Señor. I si nos komprendé e tempu den kual nos ta bibando, nos no ta bin akinan bin entretené niun hende ku buya. Nos ta bin lesa e Palabra di Dios. Nos ta bin instruí e pueblo di Dios. Nos ta bin mustra e kaminda di salbashon. Anto e yamado pa nos repentí ta pa nos kohe nos Maestro. Pronto e dekreto, mi rumannan, lo sali, Esun ku ta sushi, lag'é keda sushi. Esun ku ta santu, lag'é e keda santu. Anto e último aspekto di e mensahe aki, e palabranan di Hesus ku Pablo a para dilanti di Rei Agripa i a bis'ele, e ta e meta final, un herensia santifiká. Finalmente Pablo a wak Agripa, e rei. Den su kara. I el a lag'é sa ku tin un rekompensa ku Hesus a ofresé, pordon di piká. Pordon di piká ta nos pasport pa shelu. Pero tambe e ta ofresé un lugar di esnan ku esnan ku ta santifiká, e bers ta bisa. Loke tambe ta hasi bo kla pa shelu. Esei ta, e Beibel ta bisa, e pasenshi di e santunan, esnan ku ta wòrdu menshoná den Revelashon dieskuater, 12, ta e resultado di muri konstantemente, diariamente pa piká i biba konstantemente ku Kristu. Mi rumannan, nos no ta sigur, I am missing the word, kier men di no tin un safety pa nos, un seguridad. Danki, muah, hermana Wilson, nos nani mas kerido, pero laga nos keda ku e palabra di Dios. Ni un minuut nos tin seguridad riba e tera aki sin cu nos ta ancla den Jesus a traves di oracion ferviente y pidiendo pa e poder di e Spiritu Santo baha riba nos como un aguaceru. Tur dia mester pidi, Señor, bautisa mi di nobo, Señor. Laga bo Spiritu Santo ta e poder mas grande den mi awe. Nos no tin seguridad, pasobra nos a bis'é bes tras bes durante e lastu tres dianan aki, Satanas ta nos tras, e no gusta nos, e no kie nos, e kie pa nos bai perdí. Pero e bunitesa di e mensahe ta ku una bes nos a aseptá Hesus i nos ta keda anklá den dje, mi rumannan, nos no tin nada di teme, pasobra e ta ku nos. Isaías 41, dies ta bisa, No teme, pasobra ami ta ku bo. I ademas e ta bisa, Ami ta sostené bo, mi ta defendé bo, algun vershonnan ta bisa, ku mi man drechi di hustisia. Nos ta wardando solamente, nos no ta wardando solamente pa un cambio di localidad of di lugar. Ora cu Jesus bini, nos ta buscando un cambio den nos naturalesa awor aki. Nos kie e herencia, e herencia t'ei ta pa nos garele, mi rumannan. E tera nobo ta djis einan, pero e ta solamente pa esnan santifiká pa medio di fe den Dios, den Hesus. Den otro palabra, manera nos a bisa, santifikashon, i hermana White ta korda nos, ta un tarea di henter nos bida. P'esei tur dia, Señor, ata mi aki. Laga bo plannan ta mi plannan, Señor. No bai dilanti di Señor bis'Ele, Mi plannan, bisa Señor, laga bo plannan ta mi plannan, Señor. Señor, habri mi wowonan pa mi por mira kla loke abo kier pa mi hasi. Anto e mensahe final di Pablo, e parti final di e mensahe mihó bisa, e yamado i orashon. Rei Agripa a tende e mensahe aki i el a bisa Pablo, Mi ta imaginá mi pasobra Pablo tabata un hòmber studiá. E tabata un hòmber di letra. I mi ta imaginá su elokuensia. Ora mi lesa e e e skritura, e eskritonan di Pablo, bo pensa un hòmber ku ta tin bon artikulashon. He was articulated. E por a papia bon. I mi ta imaginá ku el a para dilanti di Agripa i el a papia ku tantu elokuensia bou di e poder di spiritu di Dios. E rei Agripa a tende e mensahe i despues el a bis'é, Kasi bo a kombensé mi pa mi bira un kristian. Kasi! Kasi kasi b'a kombensé mi pa mi bira un kristian. Pero amigonan, casi no ta basta. Manera nos a wordo spierta tin hopi hende manera Agripa ta casi convenci pero nan no ta somete na Cristo totalmente. Pa ser casi salba ta nifica totalmente perdi. Paso corda nos a bisa no tin tereno mei mei. Of bo ta den iglesia cu Señor bon funda of bo ta den mundu. Bo no por ta basilando awor aki pasobra e tempu ta lat. Bo tempu, e tempu ta lat. Anto de mi pregunta pa e iglesia di Señor awe, nos amigunan ku ta akinan awe, esnan ku ta sigui nos riba e retnan. Ta bo deseo awe pa Dios habri bo wowonan? Ta bo deseo pa bo para dilanti di e pórtiko i hasi orashon konstante òf rudiá manera bo ke ekspres'é i primeramente konsagrá bo mes di nobo na Señor i laga Su Spiritu Santu ta e forsa mas grandi, e poder mas grandi den bo bida pa dirigí bo pasonan, pa bo ta lus meimei di e skuridat asina teribel ku ta riba tera. Isaías ta bisa ku e skuridat ta denso. Ki otro palabra tin na papiamentu? E ta diki, skuridat denso riba e tera. I manera m'a bisa, bo kurason i esun di mi ta bisa nos ku un kos no ta klòp, ku un kos teribel ta pasando i lo bai pasa. I no sa kiko e ta. Anto p'esei, mi rumannan, no ta tempu pa nos basilá. Ta tempu pa nos hala kita for di poder di Satanas kompletamente sin bai bèk otro be. For di e poder di Satanas, mi rumannan, i pa nos ta bou di e poder di Dios. Na e. Mi no ta bai bisa na e guerreronan di oracion cu ta presente, paso nos a mira, manera m'a bisa caba durante nos estudio di djahuebs y djabierne, cu nos tur ta guerreronan di oracion. Nos tur como iglesia mester ta haciendo oracion pa e hendenan rondó di nos cu ainda mester bai salba. Nos tur mester ta ocupa cu e cosnan di Señor. Nos tur mester ta hasiendo oracion ferviente manera nos a mira den Hechosnan 12 ayer anochi. E iglesia no tabata bezig den Facebook. E iglesia no tabata bezig den Teams y den Zoom y tur e cosnan cu ta kita nos atencion. E iglesia no tabata bezig ta scroll, scroll, scroll henter dia te cu nos garganta ta bay kibra. E iglesia tabata huntu, Palabra di Dios a bisa nos, den oracion ferviente. Pasobra e lider di e iglesia tabata den prizon. Y ayer anochi, hermana, nos a mira e resultado, hermana Uka, nos a mirele. E resultado tabata poderoso, pasobra nos Dios ta poderoso. El a kibra e kadenanan i Pedro a sali for di prizon. Tin hopi hende rondó di nos ku ta den kadenanan. Nan ta den kadena di droga, den ta den kadena di pornografia, den ta den kadena di ilushon. Nan ta den hopi kadenanan ku nos no tin tempu pa menshoná, pero abo sí sa. Nan ta enkadená den nan pensamentunan ku nan ke mata nan kurpa. Pero den Hesus tin liberashon. Den Hesus tin liberashon. Den Hesus tin liberashon. Pasobra E ta kibra tur e kadenanan, mi rumannan. Anto ora ei mi no ta pidi guerero di orashon, mi ta pidi e pueblo di Dios. Of mas bien mi ta puntra bo, Ba skucha Señor awe? Ami no ta bai bisa bo lanta para ni bini na altar. Ami ta bai laga abo mes disidí segun bo ta sinti Señor ta papia ku bo. Desidí ki bo ke hasi. Desidí ki bo ke hasi. Si Señor a bisa bo, bin dilanti. I renobá bo pakto ku mi pa mi duna bo un dòbel porshon di mi spiritu awe? E kaminda ta habrí i e altar ta aki. Si bos kier sigui bou di e poder di Satanas, hasiendo lo ku abo kier, pensando ku bo ta salbá, biniendo iglesia tur djasabra, ami no por bisa bo ki pa bo hasi. Pero m'a bini ku e mensahe di Señor i mi ta kere m'a transmitié den un manera kla. Mi papiamentu no ta dje bon ei, pero esei no ta nada. Señor su Spiritu Santu ta esun ku ta tuma e palabranan i transmití nan. Ora Pablo tabata dilanti di Agripa, e wowonan ku a wordu habrí, e ora nos a papia di e prisioneronan, e prisionero kulpabel ta e úniko ku ta mira su mes honestidat. Ai no, ami ta bon yu. Ta kiko hermana ei ta papia? E ta bin bisa ku mi ta bou e poder di Satanas? Ai no yu, ami a aseptá Hesus komo mi Salbador i mi ta bai misa tur djasabra. Esei e prisionero ku no ta mira su mes kulpa ta bisa. Di skuridat pa lus, e ta representá e prisionero ku ta rekonosé ku e ta den skuridat di piká i e por risibí e pordon di Hesus, i esei ta representá e grasia di Hesus, e grasia ku e ta ekstendé na nos. I for di poder di Satanas pa Dios, ta ninga, e prisionero ta ninga di mira. Ninga di mira su faltanan i e ta keda mará. Pero esun ku ta aseptá ku humildat, su kadenanan ta wòrdu kibrá. Pastor Dufis ta kantando na ingles e kantika ku e outor di e himno aki a sabi di kapta. Di e experiencia di Pablo. Ata un homber ta biniendo manera Pablo cu a scucha e voz di Dios awe. Bon bini na e reino di Dios, meneer. Bon bini. Dios duna bo e fortaleza cu bo tin mester. Cu su spiritu por cay riba bo awe manera nunca y cu bo por sali cana for di aki como un homber liber. Liber den Jesus. Liber. Ata otro rumannan ta biniendo pasobra nan a permití pa e spiritu di Dios traha ku nan. Korda, kasi salbá ta totalmente perdí. Señora, tú has venido aquí desde el jueves por la noche, o mal estoy? Has venido y has escuchado la palabra de Dios. ¿Qué decides hoy hacer con Jesús? ¿Lo niegas o lo aceptas? ¿Quieres sellar tu pacto con Dios hoy? Casi salva no ta bal. Casi salva no ta bal. Nos mester ta totalmente di Dios. Totalmente di Dios. Pidi e Spiritu di Dios baha riba bo awor aki, pa e tene bo komo un katibu pero di Hesus. Alabado sea el nombre di Dios. Alabá sea Dios. Alabá sea Dios. Awe nos no ta bai sali for di aki na mesun kos, hermana. Entrega bo karga na Hesus. E ta bai libra bo di bo karga. Hermana, Señor ta mira bo lágrimanan i e ta bai seya bo pa eternidad. Keda serka dje. Keda serka dje. Alabado sea Dios pa e hobennan ku ta biniendo na Señor awe mainta. Alabado sea Dios. Alabado sea Dios. Señor ta bai seya bo pa eternidad. Keda serka dje ku awe no ta solamente emocion. Berdad, keda ku bo man alsa na cielo bisa Señor tuma mi como completamente tuyo Señor. Tuma mi henter di bo. Pastor Duffy segun mi ta mira riba e programa abo mester tene oracion di consagracion. Awe mi kurason ta bati ku emocion di shelu, pasobra rumannan bosan a skucha e bos di Señor. Bo a laga Señor papia ku bo i bo a bin dilanti hermana Alice. Señor sabi loke tin den bo kurason. Señora, bo a bin dilanti pasobra bo a skucha e bos di Señor. No ta bos di señora, pasobra ta palabra di Dios nos a lesa. No laga e brillo di e mundu aki kita bo salbashon. Mi kier pruntra meimei di tur esnan ku a bin dilanti i aun esnan ku a keda den nan asientonan, Tin un hende ku ainda no a sera su pakto ku Señor atrabes di boutismo? I bo a skucha Señor papiando ku bo awe? I bo no a bisa manera Agripa, kasi perdí, kasi kombensí. A bisa, Señor, mi ta kombensí i mi kier seya mi pakto ku bo. Unda e personanan ei ta? Personanan ku ainda no a seya nan pakto ku Señor atrabes di boutismo. Tin un hende? Tin dos hende? Ami no por mira bon dor di e lus ku ta dal mi net riba e bril, anto e ta opaká un tiki pa mi por mira. Pastor Dufis, mi ta kere ku esaki ta un renobacion di hendenan ku ya seya nan pakto ku Señor. Amen. Resa pa nos, Pastor. Boso a contesta yamada di Dios. Nos a bin dilanti nos tur hunto. Uni nos ta bai. Uni nos ta bai. Uni oracion nos ta bai. Give me your hand, Alice. Let me pray with you. Amado Dios y nos Tata cu ta na cielo. Danki pa e privilegio ku nos tin di ta akinan, Señor. Di por rekonsagrá nos bida na Abo. Abo ta e úniko Dios, e Dios berdadero. Mi ta tuma man di Alice awe, un hende ku ora nos a yega Kòrsou 36 aña pasá, tabata manera un ruman pa nos. Kuida di nos yunan, kuida pa nos. Dios bendishon'el di manera espesial. E ta representá tur hende den e kongregashon i tur esnan ku ta nos na bo di manera pa bai hunto i traha pa Cristo Jesus. Amen. Señor, e tempu awor ta malu. Tur e señalnan ta bisando ku Cristo Jesus lo bini pronto. Yuda nos pa nos ta kla. Ora Cristo Jesus manifestá su mes den nubianan di cielu nos por bisa, Esaki ta nos Dios. Nos a ward'El i awor nos lo disfrutá, nos lo regosihá den Su salbacion. Amen. Tin algun hende sinta, of mas bien akinan, Señor, ku ainda talbes no a entrega nan bida na Cristo Jesus. Ku bo Spiritu Santu por sigui move den su bida, en su korason, su mente, pa e persona aki por entrega promé ku e bira lat. Danki, o Dios, danki pa e mensahe. Danki pa salbashon. Danki pa Kristu Hesus. Nos ta glorifiká bo awe den e nòmber dushi di Kristu Hesus. Amen. Amen. Ku Señor bendishoná boso i yuda boso keda fiel. Plama e evangelio laga e kore ku oracionnan fervente. Danki pa a skucha. Te un pro mi ta spera ku nos. Próksimo bia lo ta ku Señor. Nunka mas pa nos bai separá fo'i otro. Dios bendishoná rumannan. Amen. Na promé lugar, rumannan, nos kier gradisí Dios awe meinta atardi. Nos kier a gradisí Señor pa e forsa ke ta duna nos ku nos por organisá programanan na benefisio di su santu nòmber. Rumannan, nos a wòrdu yená djaweps, nos a wòrdu yená djabièrnè i nos a kaba di wòrdu yená awe. Uní den orashon, awor kiko a pasa? Kiko ta sobra nos pa hasi? Pa ban. Ban, rumannan, ban sigui hasi orashon, ban ku sigui traha pa honor di gloria di Dios su santu nòmber i pa ganansia di almanan. Boso no ke bai shelu, tòg? Boso no ke bai shelu, tòg? Awèl, nos lo bai. Bon, mi kier a gradisí na promé lugar, mi ta kuminsá na e praise team, pero nan no a kaba ainda, danki. Quincy, danki pa bo team. Deka, danki pa e team, pa bo team. Masha bunita mes. Mi ke gradisí Melina di ku mi no gradisí e ta para banda di mi Melina danki Melina danki pa ta mi man drechi Rumannan danki pa bini Danki na kada un ka tuma parti den e programashon di e dianan aki E team di komunikashon danki Dios bendishoná bosan sigui trapa e obra di Dios Melina nos tin mas hende pa gradisí? E nos tin e team di dekorashon, nos tin e team organisatorio ku a yuda nos hasi e programa aki posibel I pa último nos ke gradisí boso ku ta e públiko ku a bini pa mira loke nos ta tin pa ofresé pa boso. I danki na Dios tambe. Dios ben ablif. E team di parker tambe e ushernan tambe nos ke gradisí. Ke mas ke mas? Ablif? E músikonan, ora bisa Quincy ku su team esei ta embarká tur. Quincy i su team, e músikonan. Pero na promé lugar nos ke gradisí Pastor Dufis i Martha. Nos ke gradisí nan. Sigui mantené nan den orashon p'e trabou ku nan ta traha den nan konferensia. Dios bendiciona nan grandemente pa saca tempo pa bini cerca nos aki nanan. Rumannan tur bendicion. Awor ki nos ta sigui cu e cantica tema rumannan e awaceru di Spiritu Santo nos tin mester di dje. Danki rumannan bendicion. Laga nos lanta para pa nos cante. Tume mic pasobra mi no por cant'é. Rumannan, keda kanta kantika aki pa semper den bo iglesia, na kas, unda ku bo ta, yama riba e Spiritu Santu. Nos ta den sekura Dios i nos ke wòrdu liberá. O Dios bin toka nos awor, nos tin mester un toke di bo. O Dios, nos ke skucha bo bos tur momento. Skucha bo bos. Nos ta habri nos kurason, o Dios nos ke bo toka nos. Pasobra nos tin mester un toke di bo. Ok, ban e awor si, ban e me. Manda awaseru, manda awaseru. Kant'é di henter bo kurason. Manda awaseru, awaseru. Si nunka nos a tin mester di bo, e ta awor nos mester di bo, nos mester bo. Oh mi ruman, bo por skucha bos di bo pueblo sklama na bo Dios, nos mester di bo, manda awaseru. Nos mester bo toka nos. Niun otro Dios ta konvensí. Laga bo presensia bira bo, bo poder nos tin mester. Aleluya! Bo bis'é, Señor, manda awaseru, manda awaseru. Den nos kas, den nos outo, den tráfiko, na trabou, mi ta kansi bisa bo, yam'é, yam'é poder aki. Den bo problema finansiero, yam'é. Den bo malesa, kanser, artritis, loke ke ta. Ok, e pueblo, kant'é pa nos tende. Aleluya! Gloria na Dios! Mene! Keda yama riba dje e poder di e Spiritu Santu. Anto bisa, Señor, den e área ki mi ke, dá un bia mas di bo Spiritu Santu, oh Dios. Ok, nos tur ta uni ku boso. Nos tambe praise team i musikonan. Manda awaseru, manda awaseru, manda awaseru. Si nunka nos ta tin mester di bo, e ta awor nos mester di bo, nos mester bo. Oh Dios, skucha bo pueblo. Skucha bos di bo pueblo sklama na bo Dios, nos mester di bo, manda awaseru. Nos mester bo toca nos. Paso no tin otro. Grab'é den bo curason. Laga bo presencia bin abou. Oh, nos poder nos tin. tin otro Dios, mi ruman. Kòrda esaki. Oh Dios bin toka nos awor. Nos tin mester un toke di bo. Aleluya. Kòrda keda kant'é na kas, mi ruman, den baño, den kushina, unda ku bo ta. Keda yama riba e Spiritu Santu pasobra sin dje nos no ta nada. Nos ta kanta masha pronto nos lo ban nos kas. Masha pronto si seis 26 tan tempo san ta sali no bai nos ta deleita boso spiritualmente. Si esaki. Laga nos kan. Laga nos.